Дун батила ГӀунтӀнагӀаро, ПатӀиматица гьаниб бицана гӀурус мацӀалда жакъасеб данделъиялъе бугеб гӀилла, сабаб. Дица гьеб такрар гьабиларо, жакъа нилъ данделъун руго нилъер гьудул, гьалмагъ, нилъер хирияв вац МухӀаммад НурмухӀаммадовасул дир ракӀ мугӀрузда бугин абураб гьаб тӀехь гьоркьоблъиялда бан, гьалъул хӀакъалъулъ нилъерго пикраби загьир гьаризе. МухӀаммад нилъер магӀарулазда лъала, Дагъистаналда лъала, лъикӀав кочӀохъан хӀисабалда тӀоцебесеб иргаялда. Гьаб буго МухӀаммадил тӀоцебе басмаялда бахъулеб тӀехь. МухӀаммадил кучӀдул магӀарулазда ахӀула, рекӀехъ рикӀкӀуна. Гьас байбихьана кучӀдул жинцаго гӀолохъан вугеб мехалъ, гьанжеги гӀолохъанго вугин МухӀаммад, цӀалулеб мехалъги жиндирго кучӀдул гьес ахӀулаан. МухӀаммад вуго нилъер магӀарулазда гьоркьоб цӀар тӀобитӀараб, цӀар рагӀараб, кӀудияб шагьарин абизе бегьулеб, ЧӀарада районалъул Хочор росулъ гьавурав. Гьесул кьалбал руго щулиял, гьесие щвараб махщел, гьеб буго хочорсезул гьунар, буго гьесие ирсалъе щун. Гьесул эбелалъул вац вукӀана Нурдинов МухӀаммадин абун, Поль Робсонин Расул ХӀамзатовас цӀар лъурав, гьел гуриги лъикӀал шагӀирзаби, лъикӀал рагъухъаби, лъикӀал иман бугел муъминзаби, бусурбаби, гьединал кьулияб, щулияб жамагӀат буго Хочоб росдал. Нилъер тарихалда жаниб гъваридаб лъалкӀ тана Хочоб росдал гӀадамаз. Гьеб абизе бегьула, гьезул тарих хвалчацаги къалмицаги хъвараб бугилан абун. Нилъеда лъала Надир-шах щущахъ вихьизайин абураб кочӀолъ рехсон буго Хочоб росу. Гьеб гуриги Совет хӀукуматалъул заманалда Хочоб росулъ рахъана цӀар рагӀарал гӀалимзабиги, рагъухъабиги, церехъабиги. Нилъеда лъала МухӀаммад-Къади Дибиров, Карахскийин абун тарихалда хъварав, жамгӀияв хӀаракатчи, гьев мугӀрузул хӀукуматалъул министрлъун вукӀарав чи вуго. Гьев вуго кӀудияв гӀалимчиги. Гьес, нужедаго лъан букӀине, 1915-абилеб соналъ лъарагӀазе хъвана грамматика, лъарагӀал мацӀалъул грамматикаги букварги. ЛъарагӀ мацӀ гьесул, лъарагӀ мацӀ лъикӀ лъалаан гьесда, хадуб 30-абилеб соналъ хӀукуматалъ тӀагӀинавуна. Гьев гуриги гьезул цӀар рагӀарал гӀемерал гӀадамал руго, Къагьир Дамадаев вугониги, Москваялда вукӀарав АсхӀабали, цогидалги, жакъаси къоялъги Хочосезул гӀолохъабаз, Хочосезул жамагӀаталъ хасаб бакӀ ккола нилъер магӀарулазул тарихалда жаниб. И бокьун буго жакъасеб данделъиялде рачӀарал нужее баркалла загьир гьабизе. Баркалла гьабизе ккела, щайгурни, гьаб захӀматаб заманалда, хӀалтӀухъги ишалъухъги балагьичӀого, киназего рес щун буго гьанир рачӀине. Щайгурни, киназго къимат гьабулеб буго МухӀаммадил гьунаралъул, Аллагьас кьураб гьунар буго гьесие кечӀ ахӀизеги, кучӀдул гьаризеги, таржамачилъи гьабизеги. Нилъер гьанир ругел лъикӀал шагӀирзаби руго, халкъиял шагӀирзаби руго, цогидал хъвадарул агьлу буго, гьез лъикӀаб къимат кьолеб буго МухӀаммадил асаразе. РакӀ-ракӀалъ баркулеб буго, МухӀаммад, дуда гьаб жакъасеб къо. МухӀаммадихъа гьаб тӀехь абизе бегьула, хӀакъикъаталда цӀан бахъин хӀалица бахъана гъосухъа гъоб, басмаялда бахъизе разилъуларого. Дие бокьун буго гьаниб жамагӀаталда цебе баркалла кьезе Жамиля Пахрудиновалъе. Гьелъ байбихьана гьеб жиндирго квераз дандеги гьабун, машинкалда кьабун, кумек гьабуна. Жамилаги баркалла буго. Цо хъат кьабе Жамилаги. Хочоб росулъ, дица абуна, тарихалда щекӀаб лъалкӀ тарал гӀадамал руго, гьезда гьоркьоб хасаб бакӀ кколеб буго шагӀирзабазги. Нилъеда лъала Дагъистаналъул халкъияв шагӀир ГӀабдулла Даганов, Хочоса, магӀарулазда гьоркьоб цӀар тӀобитӀарав ХӀабиб Давудов, Манаша ГӀисаева, гьале жакъа нилъер цадахъ вугев МухӀаммад НурмухӀаммадовги гьеб бокьарда вуго. Дие бокьун буго ХӀабиб Давудовасе рагӀи кьезе. ХӀабиб вуго гьанив. ХӀабибил дагьаб цебе, 23-абилеб октябралда, ХӀабибилги дирги цо къо буго гьавураб къо. 75 соналъул борхалъуге вахана, баркулеб буго ХӀабибда гьеб байрамги, сахлъиги гьабула, дуе рагӀи, ХӀабиб. Бищун бохараб къо, фактически, нужго данчӀвараб къо. Нуж рихьи, нужго аскӀор, нужеда аскӀор дучӀей. Цо дагьаб ахирзаманалда унтун вукӀан дун, гьанже мадахъун, сейчас специально нилъеги гӀемер халкъ данчӀвазе ратила. Микрофон сюда. Микрофон. Аллагьги нужее кидаго. Цоги ГьабсагӀат Ибрагимовичас бицана МухӀаммадил хӀакъалъулъ, тӀокӀ дида лъаларо, гьеб тӀаде жубазе жо гьечӀо, гьебги дида гьитӀин мехсмат кьаро дир гӀагарав чи вуго. ГьитӀинаб мехалъ буго гьунарги бугеб росу, бищун доб ХӀалихьатин абизеги бегьула, гьедин вукӀана гьесул кив щвечӀого гьеб байбихьани кучӀдул ахӀизе жинцаго, жинцаго ахӀарал кучӀдул хабар абун, жинцаго гьарурал ахӀизе байбихьана жинцаго. Цинги, гьанже гьев тӀубанго цинги Камилу Баширов цинги нилъер поэтги вуго. КечӀ ахӀулев чиги вухъан цеве кочӀохъанги. СагӀат кьеги, МухӀаммад, дуе. Гьаниб бицана гьанже Ибрагимовичицаги цинги гьезие кумек гьабурезеги сагӀат кьеги. Цойги, гьанже гьаб жолъул пайдаги босун дие бокьун буго, гьаб тӀухьдул риччан, щиб гьаб презентация абун жо бокьуларо дие битӀун бицани. Гьаб цебе гьедин жо гьабун бугищ нижеца, чурула тӀехь. Гамала шварна, тӀехь чурун, нормально, гьаб киб букӀа лъалабра, гьаниб хъехъуму. Цинги МухӀаммадил хӀакъалъулъ гуро, МухӀаммадилги цогидалги нилъеца хъвалел руго, тӀухьдул цӀалулев чи гьечӀо. Гьецинги гьеб цо бахул гьабуди цо дагьаб лъинтӀез букӀун бугеб. Щай гурони, гьадин бицун буго, Александр Дюмаца абун буго, жинца дуниял сверани, магӀарулал гӀадин бахӀарчиял, гьунар бугеб халкъ жинда дандчӀвачӀилан. Гьанже балагье, бищунго бахӀарчияб гьунар бугеб халкъалъул мацӀ лъугӀулеб буго. Цинги гьабсагӀат къварас-къвараб жо нилъецаги гьабулеб буго, гьабун щиб ккелеб гъолъул, гьалъул цо цебе бахъараб жо, дабго-даб жеги-жеги тӀаде гьелде унеб буго. ТӀоцебе нилъер ватӀан биххизабуна батрал гьечӀеб бутӀруца, цинги росдал магӀишат лъугӀизабуна росу тун, кьалбал ругелъул лъура. Цо кьалбалги гурде гъветӀ, кьалбаз гурде гъветӀ кколаро. Гьанир рачӀараб мехалъ цоцаз гъутӀбиги цадахъ рачо, ичӀодан гьаб долра къвана гье, кис рехулел гьечӀо. Добрас гӀурулъ магӀарухъа араб лъарал гӀорал гӀадин, ралъдалъе журал лъугӀулеб бун лъер, мацӀ жубан ван олеб бун лъер. МацӀ цинги дир гӀемераб божитлъи букӀана. Гьав религиялъе рес щунаб мехалъ гьаб дин гьабизе. Гьал чагӀазги цо кумек гьабилин абун. Дура Сагид Пашал дура данде лъугьана гӀемерцинги, Мухачевгун цадахъ, гьав ГӀали Камаловгун цадахъ щиван. Гьезги байбихьана, тӀоцере щвараб къоялъго, тӀоцере соналъго театр биччаларила, бегьуларила магӀарухъе ине. Бичча нахъе къотӀулан лъугьас театр. БатӀи-батӀи культураб рукъзабахъ байбихьана медресал рагӀизе. Гьедин цо гӀемераб гъалатӀ ккана, цинги цойги гьел чияс гьабизе кӀолеб букӀараб жо, магӀарул мацӀ гъозул авторитет буго гьабсагӀат кӀудияб. ГӀемерал лъикӀал динил чагӀи руго нилъер. Гьоркьохъ руго цо гьедин, цо бищулай, хвезарилан чагӀи. Цинги кӀолаан гъазаб цӀунизе, кӀолаан кумек гьабизе, цӀунизе гъазаб кӀолаан кумек гьабизе бегьулаан гьез. Баркуцалъ, жеги-жеги гьез, гьезда бичӀчӀил батил гьеб, гьабилеб батил, дир кӀодоца абулаан. Дай дир учитель тӀого, дир гьудул вукӀан Расул, я Расул, я ГӀумар-хӀажица абуларо дица учитель, дица кӀодо йикӀан дир учительница, долъ абулаан, бабал дуца гьев лъималазда мацӀ малъин магӀарул. Нилъехъе дуре хвараб мехалъ рачӀунел гьавулел маликумат, кӀиго маликумат. Нилъер хӀисаб-суал гьабизе. Цинги дуца, гьеб нилъеца гьезда мацӀ, нилъерго рахьдал мацӀалъ кколеб суал гьез нилъее. Гьезие жаваб кьезе нилъеда лъалареб батичӀони, нилъ ине кколила, нилъ ритӀулел гьавулел жужахӀалъуре. Гьединцин бищун основной жо буго гьабсагӀат нилъер мацӀ цӀуне нилъер тӀад къараб жо, гьеб квазар дица нужеца гӀайраб буго, дир цо унтас цо хабар жо бутлъин щиб речӀо. Теги цо 100 грамм къанин цо мадар буго гуни совсем. Совсем ларо. Гьанже цоги абизе бокьараб. Гьанже буго нижер нилъер тӀаде, ну, дис хӀурмат гьабула цӀаларал чагӀазул, щайгурелъул дица кӀодо цадахъ вуго, ункъо сон бараб мехалъ базе байбихьана как. Гьанже руго батӀи-батӀиял кисан рачӀарал лъаларого, гьезда цебе жеги лъаб депутатал Госдумалъул жиб-жиб къоялъ бахъула закон, гьеб бегьуларин, доб бегьуларин, гьеб гьабун жаниб тӀамизе ругин. Гьанже гьедин руго халкъалда тӀад гьеб мали бачун буго, жеги тӀад цоги мали бачине щун вала религиозный чагӀиги гьал, гьебги бегьуларин, добги бегьуларин, вабги бегьуларин абизе. Лъаларо гьанже, гьел гӀакълу бугев чияс гьеб абиларо гьанже, щибниги Аллагьасул цеве вахъун гьеб гӀакълу кьолеб буго халкъалъе. Гьеб жо цинги нилъеца гьабизе ккола цо битӀун, гьоркьохъеб къваран гьечӀо, нилъеца культураги тезе бегьуларо нилъерго, мацӀги тезе бегьуларо, кечӀги, гьезда гьез щивал чагӀи гьел, гӀарабиз гьукъун батила жидерго кечӀ ахӀизе, нилъер магӀарул кечӀ ахӀизе гьукъун гьечӀо лъицани. Нилъер магӀарул кечӀги тезе бегьуларо, гьалмагъзаби. Цоги абизе гӀемер жо букӀана нужеда абизе, жо кколеб гьечӀо росат. КӀалъазе данде кколеб гьечӀо, нужее сахлъи, къадарлъиги хъваги нужеда, цинги дица хъван букӀана цо Аллагьгун кӀалъайин абураб мехалъ киб буго. Дунги цо-цо мехалда гьав Бищун лъикӀаб жо буго гӀадамас нилъее жив-жив чи Аллагьгун кӀалъай. Гьеб нужеда бичӀчӀулеб батила, нуж гӀодор чӀарав щивав чи кӀалъала Аллагьгун. ГӀадам чи гьечӀеб бакӀалда, дос бицула цинги, досул гӀенеккизе ккола. Дос абула: «Вагь, гьадинги гьаби, вас, гьадинги гьаби, дир лагъ, гьаб жо битӀун бугин, гьаб жо гьекъон». Дун кӀалъала гьесдахун, дица абула гьесда: «Дуца кьураб гӀамал хасияталда хьвадулев вугев бетӀергьан дун. Дуца кьураб гьунарги хӀалтӀизабулин, дуца кьураб хъуб-чоги сахлъизабулин, хӀалтӀизабулин». Гьес абуна цинги, гьеб битӀун абулеб бугил, гьитӀин-ватӀин жо тӀаса лъугьарин жинца, жив цинги дуца молодец вугил хӀал мугьин. Гьоркьохъаби, дица абуна, дур цӀаралда хьвадулел гьел гьоркьохъаби ругинха, динги бокьуларел, жидерго садакъа тӀагӀам бугун, тӀор жо бегьуларел, гьел чагӀи цо дагь гьабизе бегьуларищ? Цинги абун, гьелги гьезулги жинеца цо порядок гьабин абун, гьес рачӀунел, консультация. Гьанже цоги абизе бокьараб жо буго, дица абуна цинги гьеб алжанги кьелин абун, гьеб къваричӀин цо алжаналдаги жужахӀалдаги гьоркьоб кьезе бегьуларищин дин, гьеб цо нилъер гӀадам ракьги бугеб, нилъер гӀадам мугӀрулги ругеб, нилъер гӀадам руччабиги кинабго жо бугеб бакӀин абун, гьелъие дица жаваб кьечӀо. Пока нахъ кьел батила, дица цо цебе хъван буго, лъабго куплет цӀализун жо. Шамил МухӀаммад, дин абун, лъикӀав вас вукӀана, нижер лъуси сагӀаталда кколъул цо лъабго куплет. Гьеб кида дица гьарулеб жо буго гьеб. Алжан дие щвеларо, жужахӀ къваричӀо. КӀияздаго гьоркьоб кьун гӀелеб бакӀ, букӀа абе гьениб ракьалда гӀадаб, гӀумруги рогьелги, рокьиги кечӀги. ГӀурдада хурдулги, хинаб гьуриги, гьалдолеб цӀадалги цӀорон кьинги, кьурулъан бецӀцӀулеб бацӀцӀадаб иццги, иццухъун гӀертӀал дун удил ясалги. Дида гьудул гьениб батани гӀела, умумузул хурги хури эбелги, росулъ инсул тӀинги кьижун хутӀараб, хинаб кӀочонареб дир лъимерлъиги. Цинги. Асадулла, дуе рагӀи буго. Асадулла МухӀаммад ГӀалиев. МугӀалим, хӀукуматалъул хӀалтӀухъан вукӀана, партиялда хӀалтӀана, аслияб асул хӀалтӀи буго, мугӀалим букӀана. Ассаламу гӀалайкум. Я Аллагь, Аллагьасул салам лъеги нужеда кидаго. Гьав МухӀаммадил хӀакъалъулъ абичӀо, дир цо нугӀал вуго. Дие абизе бокьун цояв МухӀаммадил, гьав бачунев МухӀаммадил. Щиб абизе бокьун буго дие цо хӀакъалъулъ? Нилъер авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, зодос гӀодовги рещтӀун дос абулеб буго, жив витӀун вугила гӀадамасул гӀамал лъикӀ гьабизе. Дида ккола гьав МухӀаммадида, Ибрагьимов МухӀаммадида тӀоцеве дандчӀван ватизе вугев, гурони гьадигӀан берцинаб гӀамалги, гьадигӀан букӀизе букӀин. Заман гьедин хутӀаги мун. Заман гьуниб буго, Асадулла, заман. Дица гӀурус мацӀалда хъван букӀана гьав МухӀаммадица, гьадин ан хъвалев вуго. «Моё сердце в горах» ин абун. Гьанже ракӀ магӀарда букӀун, черх дова букӀун вокьун гьечӀо, вас МухӀаммад. Мун нахъ вуссун вачӀин бокьун мун нижеян. Дица дагь гӀемер рас дагь гьабизе кколеб батин, дица цӀаличӀо тела, тӀадвуссун гьудул регьулев ватанани, нижее нуж къваригӀун руго. Сахлъи. ЧӀарада районалъул рахъалъан, нухмалъул рахъалъан гьание ячӀун йиго нилъехъ Рашидат ГӀалиасхӀабова, Дагъистаналъул Республикалъул маданияталъул мустахӀикъай хӀалтӀухъан. Рашидат, дуе рагӀи буго районалъул вакилзабазул рахъалъан МухӀаммадие баркизе. Районалда жакъа рагьулеб буго Украиналда ругел рагъухъабазе парк, иш гьанир нухмалъулезе рес ккунечӀо рачӀани, ячӀун йиго Рашидат дозул рахъалъан. Ассаламу гӀалайкум буго киналго тӀолабго залда гӀодор чӀаразе ва цӀар ккун щивасе ЧӀарадаса босараб. Нуж лъикӀ рате мурад буго, лъикӀаб ишалъ данделъун руго, азарго баркала буго нижер вас кӀодо гьарун гьаб бакӀалде рачӀаралъухъ. ЩибгӀаги жо абизе къотӀи гьечӀо МухӀаммадил хӀакъалъулъ, гьесда абизе кколеб жо гьев живго вугеб бакӀалда абила. Нужеца абуралда гӀей гьабила, дузаби. Жакъа дун вакил гьаюн йиго гьаб бакӀалде районалъул администрациялъ, нижехъ кӀудияб значимое мероприятие абуни гӀайиб буге, нижехъ рагьулеб букӀана лъиего къваригӀинчӀеб рагъда хварал васазе, гьезул цӀаразе гӀоло рагьулеб парк. Нижехъе гьаниса кӀудияб, ну, представитель рачӀана. Гьелгун тан ЧӀарадисел. Жакъа гьел гьанир рачӀизе хӀадурунги рукӀана, рачӀичӀого лъикӀ, гьел рачӀарани нужее гьанижан бакӀ букӀизе букӀичӀо. Гьединлъидал гьез жидерго иш гьабила гьениб. Цо дид тӀадкъай буго, дузаби, администрациялъул рахъалдасан баркалалъул кагъат кьолеб буго МухӀаммадихъе. Гьаб кагътидаго цадахъ ХӀабиб Давудовас абихъеги, гъоба къарал гӀурулъги ччун тӀехь чуризе гьав магӀарухъе ахӀулев ЧӀарадисез. Духъ балагьун руго ЧӀарадисез гьаб чуризе мун дуе вачӀа. ХӀурматияв МухӀаммад ГӀабдуллаевич. ЧӀарада район муниципалияб гӀуцӀиялъул, районалъул собраниялъул депутатазул ва тӀолабго районалъул жамагӀаталъул рахъалдасан ракӀ-ракӀалъго баркулеб буго дуда жакъасеб гьаб байрам. Иргадулаб тӀехь къватӀибе биччай. Районалъул пагьму-гьунар бугезул гӀадамазул сияхӀалда дуцаги хасаб бакӀ ккола. Дур асаразулъ якъинго рихьула ВатӀаналъул гӀузраби, ургъелал, унтаби, гьединго мунго гӀураб ракьалде, районалде ва Дагъистаналде бугеб рокьи. Гьелъул букӀинеселъул пикрабазда мун вукӀин бихьула дур асарал цӀаларалго. МухӀаммад, гьарула дуе сундулъго битӀккей, чорхое сахлъи, сахаватаб гӀумру, гӀумруялда баракат. Ва гьелъул ахиралдаги лъун руго, МухӀаммад, дур тӀехьалдаса росарал рагӀаби: «Хирияб ЧӀарада дур арал васахъ, судула, угьдула ургьиб гьинал ракӀ, иргадал чапулел рокьулелщинал, щибаб нухалъ гьелгун цадахъ холев дун». Гьедин хъван буго гьаб бакӀалда тӀад. Баркала. ЦӀализе гьечӀо, гьудулзаби, МухӀаммадги кӀодо гьавун, гьесие гьарурал рагӀаби руго нижер районалъул хӀурматияй, цӀар рагӀарай Жавгьарат ХӀасан-ХӀусеновалъ. Гьалги гьасухъ кьун толел руго жинцаго цӀализе, нужер заман бахъизабиларо. ГьабсагӀаталда нужер кочӀолаб саламгун ЧӀарадаса гьаниб бачӀараб кечӀ нахъе битӀизе рес кколечӀо, гьудулзаби. ГӀайшат Зуберовалъ кьолеб буго цо кечӀ ахӀизе рагӀиги. ГӀайиб гьабуге, тӀасалъугьа. Халкъалда рагӀаразе тӀоцесеб гали лъурай гӀадан йиго ПатӀимат ГьитӀинова. ПатӀиматие рагӀи кьезе ккела, ПатӀиматил цадахъ хӀадурлъе Жамила мунги. Нужее кӀиязасан байбихьила, нужеца тадбир гьабун букӀинчӀани, МухӀаммад нилъеда лъачӀого вукӀин бегьулаан. Марахун гӀарулал, гьаркь рачӀарал. рехсарал гьечӀони магӀарухъ соржи. Гьецинги гьаб лъалеб буго рагӀи кьезе бугеблъи, гьединлъидал кучӀдул цӀализе гьечӀо. МухӀаммад НурмухӀаммадов дида гӀемеразаса нахъа кватӀулъала рищалъана, ахӀулеб ккечӀеб доба гьаниб цо берцин гӀолохъанчияс ахӀулеб ккечӀеб букӀунха, магӀарулияс гӀемер цӀа балагьуларо гьедин кучӀдузухъ. Ну, вукӀин лъалаанха лъикӀаб кочӀохъан. Амма кучӀдул цӀалараб мехалъ, гьас жинца хъварал гъол ахӀулел ратараб мехалъ, битӀахъе гӀажаиблъана. Хадуб лъаларо кинан ккарабали, кучӀдул дихъе щвезе байбихьана асул цо-цо кӀи-кӀи ккун. Гьеб мехалъ хӀалтӀизе тӀамулаанха, ГӀашурги йикӀун нахъасан гьалейила жуц хӀалтӀизе тӀамунгила жиндир росин абун, ягъули. БитӀар бицани асар гьабуна, бачӀинахъего асар гьабун, асар гьабичӀебани, асар гьабичӀеб жо нилъеца гьабула, кӀвар сан гьабичӀого толарищха? Гьединлъидал гьаб бакӀалда дица вахарав цӀикӀкӀарав чияс цӀакъ берцинго абуна, МухӀаммад, дур цинги рухӀалъул рокьи бугеб бакӀалде, цинги мун вихьизеги ватизеги бокьилеб магӀарулазе, цӀикӀкӀун вихьизе, гьедин вачӀин дуе Аллагьас тавфикъ къуватги кьеги. Нилъее асар гьабураб ахал гӀемер гьечӀищха, хӀакъикъаталда цӀалулеб гьечӀо, амма лъикӀаб асар гьабураб кучӀдузул лъикӀаб квацӀи гъуданилъараб мехалъ кигӀан берцинаб, кигӀан букӀинеб гьеб, бокьулеб къабулаб гӀадамазе, къабулаб тӀехь бачӀун мухъ къватӀибе, Аллагьас хадуркунги гьел риччазе, дуе сабру кьеги Аллагьас, цинги гьунаралъе, пасихӀлъиги гьеб дулъ буго, иншаллагь, сахлъи кьеги. Ибрагьимович, дуеги баркалла азарго, дуе сахлъи лъикӀал ишал гьаризе. Баркалла, кӀудияб рагӀи кьуралъухъ. Жакъа кьечӀевани кьеян гьарунги бахъизе ккелаан гьаб рагӀи гьаниб абизе бокьила. Жамиля, дур изну буго гӀурус мацӀалъги абизе. Гьаниб цо гӀурус мацӀ лъалел чагӀи руго. Гьаниб абизе бокьараб гӀемер жо буго, амма регламент къокъабун букӀиналъ гьанже дагьабун къокъабун ккелаха. МухӀаммадил творчествоялъеги гӀамал-хасияталъеги къимат кьун кӀалъалел ругони гьаниб, дида ккола ракӀалда 2-ги, 5-ги, 10-ги минуталъ гьеб лъугӀиларин, цӀакъ гӀемер бицин жо букӀинилан. Аллагьасго гьунарги кьурал чӀарадесезулги, гьочоб росдалги гӀадамазе. ЧӀарада районалъул дида ккола ракӀалде кодоб тӀамур кьуни кечӀ ахӀуларевги, кечӀ хъваларевги чи ватиларин цонигийин абун. Гьезул киназулго цӀарал рехсезе бокьилан, амма гьелъулги регламент хвезабиларо гьанже. МухӀаммад вуго дир гӀумруялда жанив тӀоцеве вихьараб къоялдаса нахъе вацлъун лъугьарав, вацлъун хутӀарав чи. Гьединлъидал гьесул рахъалъ рагӀи абизе дие цӀакъ гӀемер бокьилаан. Дир вац, хӀурматияв МухӀаммад, жакъа бетӀер къулулеб буго дур творчествоялъе дур рочӀулелщинал дур магӀарулаз. Дуца гӀумруялъ кьуна гьезие дурго гьунарги, махщелги гьезие сайгъат гьабуна, ахӀулеб кечӀги, хъвалел сариналги. Жакъа магӀарулаз дуе кьолеб буго рокьи дудехун, дуца гьезие бекьараб. Жакъа магӀарулаз дуе чӀвалеб буго хъат, жакъа магӀарулаз дуе къадрго къулулеб буго бетӀер, дир хирияв вац. Абизе бокьун буго цо къокъабго, гьитӀинабго инциденталъги бицуна чиясул хасияталъул рахъалъ. Цо гӀодов чӀараб бакӀалда МухӀаммад вуго, жо цӀакъ ламуслъун вугев куцилаха метер гьенив вачӀине, жо нечон вугила куцилан. Дица кӀолеб буго, щай, дир вац, гьедин мун вугев. Щай гурелъулила жо рикӀкӀадги вукӀун, чанги хутӀанила, я зигараялъе щвезе кколеб бакӀалда щвечӀого, я лъикӀалъе рохалие щвезе кколеб бакӀалда щвечӀого. МухӀаммад гьедин хутӀулев чи гуро, рес букӀун, цо дагьабниги санагӀат букӀун, гьев тӀоцеве вортула гьудул-гьалмагъзабаздаги гӀагарлъиялдаги аскӀове. Амма рикӀкӀад вукӀиналъ хутӀулеб батила ккола гьединал цо-цо гъалатӀ. Амма нилъеда лъала кигӀан рикӀкӀад вугониги гьесул рекӀелъаб нилъер гьанир аскӀор ругездасаги цо дагьабги цӀикӀкӀун гьесаб рекӀелъ биччалелъиги, щивасул унтиги, щивасул гурхӀиги, щивасул рохелги. Гьелъги бицуна МухӀаммадил хасияталъул рахъалъ, гьедин бугониги гьесул намуслъиги, гьелъулъ буго гьесул хасият кинабго. Гьев вуго кутакалда гьудул-гьалмагъзаби хирияв, гӀадамал хирияв чи. Гьесул кучӀдузулъ буго чӀужугӀадамалде рокьи, эбел-инсуде рокьи, гьудул-гьалмагъаздехун рокьи. РакӀалда буго, дида цо телевидениялдасан кӀалъалаго Роберт Рождественскияс абулеб букӀана, жинда абулила жо дуца кучӀдул хъвазе кканани, дуе мухь кьун хъвалеб бугин дуцайин, ам бугищ гьединаб жойилан, подкупить гьавулев вугилан. Гьес жаваб гьабуна гъоб мехалъ, бугила, гьеб битӀараб бугила, жо подкупить гьабун хъвалила жинца киналго кучӀдул. Амма тӀоцее гьитӀинай внучка ячӀунила аскӀое, жинда кӀарчӀадаги баун, гьелъ гьавулила подкупить. Лъади ячӀунила гъажиздаги щакун, берцингоги гьимун, гьелъ гьавулила жо подкупать, гьелъ босулев вичун, гьедин хъвалила жинца, гьедин рижулила жиндир сариналилан. Дица абилан, жакъа МухӀаммадги вичун восулев ватула, гурони гьадин гьайбатал саринал хъвазе рес букӀинчӀо. Гьев вичун восулей гьесул гӀумрудул гьудул, гьесул музайин абухъего, жакъа нилъеда аскӀой гьание йиго ГӀашура, чӀарадесезул нус, лъикӀай магӀарулай, ракӀ гӀатӀидай, ракӀ лъикӀай магӀарулай. Гьесул гьимиялъ вичун восулев ватила МухӀаммад, берцинал руччабазул гьимиялъ вичун восулев ватила. Гьале Зарият, его дочка, нилъеда гуро гӀадинаб берцинай яс. Ашура, прошу встать, Зарият. Гьале гьал основной гьав вичун восулел чагӀи гьал ратигин ккола дида жакъа ракӀалде. Гьадинал лъигӀраби хъваялъе гьезулги батила цо гьитӀинаб бугониги гӀайиб. Жакъа дица ракӀ-ракӀалъ баркала кьола Ашурае, гьединай гӀайибияй в кавычках йигелъул. МухӀаммад цоги нухалъ баркула, баркула киналго гьанив гӀодов чӀаразда, гьаб буго гӀицӀго МухӀаммадил гуреб, нилъер киназего гӀахьалаб рохел, нилъ гьанир данделъиги, гьадинаб берцинаб багьана батиги, гьеб буго гӀицӀго МухӀаммадил гуребги, нилъер щивасул рекӀелъ бугеб, щивасул рекӀелъ хутӀулеб гьайбатаб байрам. Баркула, хириял магӀарулал, баркула, дир вац МухӀаммад. РагӀи кьолеб буго КочӀолаб ЧӀарада гӀолохъабазе. Жакъа дида гьанир дандчӀвана 120 сон цере рихьичӀел гьудулзаби. Гьединаб Аллагьас гьанир абуна, Шагьабуддиница, аварагасда тӀоцебе дандчӀван вугила МухӀаммад ва лъикӀаб гӀамал битӀулеб мехалъ гьасие тӀоцебе щун бугин абун. Гьаб абуна МухӀаммад, гьав МухӀаммадил гьадинаб цо деб бокьарасул гӀамал. Гьав цо херхаб ишалъ МахӀачхъалада вачӀун вугониги, киданиги ЧӀараде, умумузул хабаде вахинчӀого, нахъе Сочиде унаро МухӀаммад. Гьедин хъван буго нилъер шагӀир ХӀамзаевас: инсул кули гӀадаб киб бугеб дача, кинал напиткабаз хисулел иццал, кигӀан санагӀатаб сексиялдаса санда бугониги Хочоб мина лъикӀ. Баркала, МухӀаммад, баркала, мун вугелъул. Адала ГӀалиевасул рагӀаби, ГӀали Караевасул бакъан. Росдал рагӀал. Агараб росдал. Гьале росдал рагӀал. Шугьурун унеб лъар. Лъараде къваридго хъурицӀил гъвер. Дун гьелда мугъдицун валагьун вуго, бесул гьабуллъараб расалъиялъул. ЦохӀо гьури буго гьаниб сверулеб, гьелъие къокъаси мех гьечӀо бакӀалъи. БачӀун кваквадула какариялда, кепшун кьуркьурдула. Кепшун кьуркьурдула кьурул гӀусалда. Кепшун кьуркьурдула. Кепшун кьуркьурдула кьурул гӀусалда. Кьижараб росда тӀад бахъула сигьири. Хваразул заназда жер-жедула гьеб. Гьеб пашманлъуларо, гьеб бохуларо, гьелъул ватӀан гьечӀо, гьелъул ракӀ гьечӀо. Гьаб гӀодов биччарас гьадин гӀуржалда рожахъулел руго дир хиялалги. Гьанибехун росо, дорехун хурзал, хихьула квачала. Хихьула квачала кваранзуниб рагъ. Хихьула квачала. Хихьула квачала кваранзуниб рагъ. Хихьула квачала. Хихьула квачала кваранзуниб рагъ. мацӀаби. Мунагьал чураяв, нилъер магӀарулазул жакъа къоялдаги руго гъваридал, пикраби ругел, берцинго хъвадарулел, гьунар-махщел бугел шагӀирзаби. Гьездаса цо йиго Залму Батырова, Дагъистаналъул халкъияв шагӀир. Кинаб рахъ босаниги, Залму чӀужугӀаданалъул бокьараб рахъ босаниги, чӀужу хӀисабалдаги, эбел хӀисабалдаги, кӀодо-эбел хӀисабалдаги, яс хӀисабалдаги, гьеб кинабго рахъалъ борхалъуда йигей гӀадан йиго Залму. Дуе сахлъи кьеги, Залму. Кин нилъер магӀарул гӀадат-гӀамал чорхолъ бессарай, унго-унгояй магӀарул, унго-унгояй шагӀир, халкъияй шагӀир, Залму, дуе сахлъи кьеги, йохун таги, сагӀидиги дуйги, нужер хъизан-агьлуялъе. Салам гӀалайкум, хириял магӀарулал. Баркалла, гьадинаб лъикӀав инсанасе хӀурмат гьабун гьанир рачӀаралъухъ. ТӀоцебехъего, асул гьаб тӀехь цӀалараб мехалъ, дир гӀадат буго тӀоцебесеб лъикӀаб баталани хадубги цӀалулеб, гъоб лъикӀаб батичӀони кӀиабилебги цӀалун жахӀабго толеб. Дица цӀалалде лъугӀизегӀан гьаб тӀехь байбихьидаса бахъун. ТӀоцебесеб дир ракӀалде ккараб пикру буго, гьадигӀан лъикӀав поэт, гьадигӀан берцинал асарал, гъваридал асарал хъвалев чи щайдай кватӀараб поэзиялде вачӀун. Гьав цевего вачӀине кколев вукӀана поэзиялде. Асул асаразулъ кинабго буго: тӀабигӀат, магӀарулъи, рокьи, хасиятал, гӀаданлъи, ухьвада-чӀвади кинабго буго кучӀдузулъ. Бищунго дие бокьараб жо буго, асул асаразулъ дида батана цӀилъи. ГӀемерал кучӀдул руго гьанже хъвалел, херазги бахӀаразги, гьеб хъваларев чи гьечӀо. Амма гьасул цо кечӀ цӀалал дица, цониги йокьулел абураб рагӀиги гьечӀей, кутакал тӀад йокьулей йикӀинги бичӀчӀара. Гьеб кечӀ букӀана буго ГӀашурайилан абураб кечӀ. Рокьул бицунаго, рокьил ахӀтӀезе кколаро, гьелъул бицине ккола. Гьагъадинан хъвазе бажарунеб бугонани хъвай рокьул кечӀ. Бажарун гьечӀони хъвачӀого те. ЦӀакъ бокьана. ГӀашура, дуе баркалла, гьагъадинаб кечӀ хъвалеб даражаялда, даражаялъе лъади мун йигелъухъ. Дудасан мисал босизе бегьула киналго руччабаз. Цоги кӀиабилеб щиб абилеб? Кутакал тӀад берцинго тӀабигӀат загьир гьабизе махщел щун буго, махщел кьун буго. Цо куплеталъулъ кӀолеб буго жаниб лъезе гӀемераб магӀна. Берцинлъи, цо киниг асул тӀобитӀулеб бугелъул кучӀдузул тӀехьалъул данде рус, дица цӀалила нужее цо куплет. Цо берцинлъи бихьизе. ТӀабигӀаталъул халай цо бихьизе. Микрофон. Хьухьа-кьа борчӀараб шагьри моцӀалда дур гьумер гьимула дун гьалаклъизе. Гьороца хъамулел хъахӀал накӀкӀаца дур сурат бахъула сабру дир хвезе. Гьалда жани буго тӀубара, тӀубара поэма буго гьалда жани. ТӀубара. Бицинеги абизе къваригӀарщин жо буго гьалда жани, тӀокӀаб хадусеб куплет къваригӀуна. Гьедин руго, МухӀаммад, дур цогидалги кучӀдул. Дуе кӀудияб баркалла, дица изагӀан жо абилан букӀараб заман бугебани, дица хъвала дур гьаб тӀехьалдасан дирго пикраби, щайгурелъул дие гьаз кӀудияб асар гьабидал. Баркалла, ЧӀарадисезеги баркалла, гьадинаб гьунар бугев лъикӀав инсан нилъер магӀарулазул поэзия лъикӀ Дагъистаналъе кьуралъухъ. Сахлъи. Хириял магӀарулал, дида гӀумруялда данде чӀварал бищунго лъикӀал гӀадамазул цоявлъун дица рикӀкӀуна Гьочоса Муртазали. ГӀамалги берцинав, гӀадамазе пайдаги цӀикӀкӀарав, яхӀ-намусги бугев магӀарулав. Дуе сахлъи, Муртазали, цо кӀиго рагӀи абизе мунги вахъине ккела. Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат. Дица МухӀаммад ракӀ-ракӀалъул баркула акъуди бачӀараб берцинаб лъикӀаб тӀехь. Ну, кочӀол къимат кьезе дир гьунар гьечӀелъулха, дица абизе бокьун буго гьадинаб жо, гьадинаб иш. БетӀергьан Аллагьас кинав чиясе кьоларо гьунарги махщелги. Дир хӀисабалда махщелги гьунарги кьурав чияс ва жидер махщелги гьунарги битӀизе ккола гӀадамаздехун, нилъедехун. Жакъа гъосул вас ва гьунар нилъедехун бикьулеб буго. Гьанже Залму Батировас абураб гӀадин, асул гьаб кечӀ хъвай гӀодосеб гьунар букӀана асул, гьас къватӀиб бачӀунарун асул гьаб кучӀдул. Нижецаги гьаниб буго, цинги МухӀаммадзеги бицанаха Ибрагьимовичас. ГӀемер чияс асда абулаан, МухӀаммад, дуца тӀехь къватӀибе биччазе ккола, дол лъикӀал кучӀдул ругин абун. Гьединго дицаги абулаан асда, МухӀаммад, дуца гьеб тӀехь къватӀибе бачӀизе ккола, Гьедин бачӀараб тӀехь буго гьаси, Аллагь гьасул махщел камиллъиги, сахлъи кьеги гьаси, нахъе-нахъе гьадин тӀухьдул къватӀир риччазе. Баркалла нужее. Баркалла, баркалла. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял данделъарал магӀарулазул жамагӀат. Гьанже заман дагьаб гурони гьечӀолъул дицаги МухӀаммадида тӀоцесеб иргалда нижер халкъияб собраниялъул, лъаякьаялъул ва гӀелмуялъул комитеталъул рахъалдасан баркула гьасул тӀоцебесеб творчествоялъул данделъияб байрам. Гьарула гьесие халатаб гӀумруги, щулияб сахлъиги гьесиеги, гьесул хъизаналъеги, гьесие рокьулезеги, гьев вокьулезеги киназего. Гьанже гьасул творчестволъул бицан дица гьаб тӀехь, дица доб компьютералда скачатги гьабун, доба букӀун, добасан цӀалана гьабха. Ну, гьанже заман гьечӀелъул дица гьалъул бицинаро. ЦохӀо жо абила дица, жакъа нилъ руго, нилъер мацӀги билула бугила, нилъер гӀадатги хола бугила, нилъер магӀаруллъиги хутӀула гьечӀин абун руго жакъа нилъ. Жакъа нилъехъе МухӀаммад вачӀун вуго, 40-ялдаса цӀикӀкӀун соналъ Сочиялдаги ун, Сочиялдаги вукӀун, гӀурус ракьалда интиханчи. Жакъа гьав вачӀун вуго нилъехъе магӀарул мацӀги, нилъер магӀарул гӀадатги, магӀарул гӀамалги нилъехъе босун. Гьаб бакӀалда нилъеда цӀунун бажаруларого буги, гьебги босун, жакъа вачӀун вуго. ТӀокӀаб щибха абизе ккел нилъеца гьасул хӀакъалъулъ. МухӀаммад, дица дуе гьарула щулияб сахлъи нахъеги, гьеб творчестволъул бергьенлъаби. ТӀехьалда жанир руго, ЦӀадаса ХӀамзатил гъоб гӀумруялъул дарсалин абураб кечӀалда гурелъараб батана дида гъоба кечӀ. Цинги гьаб нилъер мацӀ, нилъер гӀадат, гӀамал цӀуниялда хурхараб буго. Цинги гьас къоба гьоркьоб тараб жо щибниги гьечӀо, гьаб таржама гьабиялъулги АсхӀаб ГӀалица бицана гъоб. Дида гӀемер бихьана, гӀурус мацӀалдаса магӀарул мацӀалде таржама гьарурал кучӀдулги рихьана, цоги-цоги жалги рихьана, ва МухӀаммадица гӀадин мухӀканго гьеб гьабурав чи ватиларин абун ккола дида. Цинги гьеб кинабго рахъалъан гьасие махщел кьун вуго, гьеб махщел гьас дова кивалиги вукӀун гъоб дица вуго абухъе, жакъа нилъеда цӀун бажарула гьечӀо, цӀунунги буго. МухӀаммад, сахлъи кьеги дуе, хадубккунги гьеб кинабго гьедин цӀунизеги, нижехъеги гьеб кьезе, нижги нечезаризе, нижги кантӀизаризе. Бечедаб, рухӀияб рахъ босани, рухӀияб бечелъи миллаталъул. Гьеб цебе тӀезабулел цоялъун вуго Шамил МухӀидинов. Дие бокьун буго гьесие рагӀи кьезе. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дица хӀакъикъаталдаги цӀалана МухӀаммадил тӀехь. Гьеб цӀалараб мехалъ дир гьадинаб пикри бачӀана. Найица гьоцӀо гьабула. ГьоцӀоялъе къимат кьезе кӀола гӀицӀго кутакаб лъикӀав найихъанасда. Гьеб хӀакъикъаталда лъикӀаб иш, бацӀцӀадаб ишали балагьулеб хасал къагӀидаби ругуна. Гьединаб къагӀидаги бугев, кутакалда гьоцӀо гьуинаб иш бугеб, лъикӀаб иш бугеб, бацӀцӀадаб иш бугеб, чакар жубан гьабураб гьадингояб иш бугебали лъалев гьединав чи МухӀаммад Ибрагимовичас хъван буго цеберагӀи тӀехьалъе кутакалда магӀнаялда. Гьеле тӀаде жубазе жо цогидав чияс бажарулареб хӀалалъ. Цойгиги буго МухӀаммадил нилъеца къимат кьезе ккараб жо, найица гӀумруялъ гьоцӀо гьабула, гӀемераб данде бакӀарула, гӀадамазе кьола, цинги гӀадамал цӀакъ гьарула, гьелъ гьабунаниги, цониги най дида рагӀичӀо жиндиего рецц гьабулеб. Найица жиндиего рецц гьабуларо. Гьединго гӀумруялъ кучӀдулги хъвалев вукӀун вуго, гӀумруялъ гьел ахӀулги рукӀун руго, вала дунги вуго кучӀдул хъвалев чи, дицагийилан абураб рагӀи абун гьечӀо. Гьеб буго кӀудияб гьунар чиясул, гӀадатлъи, гӀаданлъи, чилъи. Гьеб кинабго гъотӀги бессун, жинца гьабулеб жоялъе, цинги кутакаб жо бугиланги ккечӀогун, бахӀарчияс бахӀарчилъи бихьизабула, жинца бахӀарчилъи гьабулеб бугиланги ккечӀого. Гьединан кучӀдул хъван руго, ахӀунги руго, гӀумруги гьабун буго, жинца кутакаб жо гьабулеб бугин, лъикӀаб жо гьабулеб бугилан ккечӀого. Гьеб буго кӀудияб гьунар, гьеб буго кӀудияб гӀаданлъи, гьеб буго кӀудияб чилъи. Дида ракӀалде ккола МухӀаммадил кучӀдузе гьаниб къимат кьун лъугӀиларилан, хаду-хадуги хъвалелги гьабулелги рукӀина. ХӀакъикъаталда МухӀаммадица гьабураб жо буго гьунар, магӀарулазул багьадур, магӀарулазул анкь гьунарил абула гьанилъеца чиясе тӀадегӀанаб къимат кьолеб мехалъ, гьединаб гьунар бугев чи вукӀун вуго МухӀаммад, нилъедаса балъго цӀунун, цо-цояца ва магӀдан ракьулъа бахъулеб гӀадин, месед бахъулеб гӀадинан, цо-цояца тӀаса цинги кколареб жалги тӀаса нахъе гьарун, цӀвакизабун, гвангъизабун, жакъа нилъее МухӀаммад ккун чӀана кучӀдузул тӀехьалдалъун. Гьединлъидал дица ракӀ-ракӀалъ баркула МухӀаммадида гьаб, цинги дагъистаниязе, магӀарулазе кьураб гӀид, гьаб байрам, гьаб нилъер жакъа къо, кутакалда нилъ разияб рохараб лъугьа бахъин. Гьаб дица асдаги баркула, гьадинан вукӀине, цо дагьав къватӀив вахъине, цо дагьав нижеда цадахъ, ниж цо дагьав нижедасаго чӀухӀарал гӀадамазда гьоркьо, цо мун гӀадатияв чагӀиги нижее хьолбохъ чӀезе бокьун буго нижее, иншаллагь, Аллагьас тавфикъ кьеги. Киналго дуе рокьулищиналги дуе рокьухъе таги, хӀакъикъаталда гӀумруялда баракатги лъеги, кинавниги, хӀакъикъаталда гьаниб абурабщинаб жоялъул дида рачӀун абизе кӀола, цониги кӀодо гьабун, дудаса къваригӀараб жо букӀун, цинги абураб рагӀи цониги гьечӀо, гӀицӀго хӀакъикъат бацӀцӀадаб гьоцӀо буго, нилъеца бицин рагӀиги дур хӀакъалъулъ. Щайгурелъул мун бацӀцӀадаб гьоцӀо гьабулев, ай кучӀдул рацӀцӀадаб лъикӀал халкъалъе хӀажатал гьарулев чи вугелъул, гьелда жани диеги рокьана хӀакъикъаталдаги таржамаби гьабурал кучӀдул кутакалда, гьелъ бихьизабуна МухӀаммадида магӀарул мацӀ лъалеб буго, цогидащиназдаса гӀемерго лъикӀ лъалеб буго. МухӀаммадица бихьизабулеб буго нилъеда магӀарул мацӀ бечедаб букӀин, магӀарул мацӀ берцинаб букӀин, магӀарул мацӀ гьуинаб букӀин. Гьедин гьеб бихьизе гьабулеб буго нилъеда баркалла. Нилъер Дагъистаналда рукӀана магӀарул мацӀ берцинго лъалел, бечелъи рагьулел гӀадамал, гьел МухӀаммад Сулеймановги вукӀана, Муса МухӀаммадовги вукӀана, гьел проза хъвалел чагӀи рукӀана, цоги-цогидалги поэталги рукӀана, цинги гьеб гьабуна, амма МухӀаммадицаги бихьизабулеб буго цониги гӀурусазул цӀар рагӀарав, ялъуни дуниялалъул цӀар рагӀарав шагӀирас хъвараб пикри магӀарул мацӀалда МухӀаммадида нилъеда бичӀчӀизабизе кӀвечӀеб цониги гьечӀо. Гьеб бокьараб бищун жуба-гъубараб пикруги гьес нилъеда нилъер мацӀалдалъун эркенго бихьизабулеб буго. Баркалла, МухӀаммад, дуе, Аллагь сахлъаги, рохалида хутӀаги, хадур гӀемер лъаги. Ассаламу гӀалайкум. КечӀ ахӀизе рагӀи кьолеб буго ЧӀарацин кочӀохъан Наида Ибрагьимовалъе. цояв вуго Салман ХӀасбуллаев, дие бокьун буго гьесие рагӀи кьезе. ХӀурматиял дир магӀарулал, тӀоцебесеб иргаялда дие изну кье дир къукъа цоял рекӀел ахӀиялъул хӀасратал, поэталги, прозаикалги, творческий гӀадамал тӀаде рахъиялда ЧӀарадаса нух бихьине. Киналго. Нуж кӀиго МухӀаммадги, нуж щиведалъ цони. Гьанир жанир ругел, баркала, сахлъиги, дохъе берабиги, лъикӀаб хъаматиги. ГӀабдулвахӀид, мунги нижеда къо цадахъ вугищ. Баркала нужее, сахлъиги. Дица абила МухӀаммад, кӀиго МухӀаммад. КӀиго рукьал, цо рукьалда бараб кӀиго цадун чагӀи руго, магӀишат хадуб цӀалеб, магӀаруллъи цадахъ бачунел, унгунгиял, бахӀарчиял васал руго. ЧӀарада дун щвана доб балконалъа тӀоцебе. Балкон бугеб замана. Гьединаб нух букӀана захӀматаб, амма гьениб гӀадин берцинаб тӀабигӀат бугеб бакӀ, тӀегьалеб бакӀ дида бихьичӀо. МагӀарул чӀаголъиги чӀокӀанлъиги жаниб бугеб гьалго МухӀаммадал гӀадин. Аллагьас сахлъи кьеги нужее, рохелаб мералъиги. МухӀаммадил хӀакъалъулъ гьаб печӀги гьасул тӀехьги цӀалун дир ракӀ малузда буго. Живго рикӀкӀад вукӀунев, кин абулеб, клетка жаниб тӀамун хӀинцӀ букӀунел ахӀдилев: «Вай, дир ВатӀан, вай, дир ВатӀан». Гьебго хӀалгун шагӀирзабазулги, гӀатӀи-ракьалдеги ун, «Вай, дир магӀарулал» ахӀдил буго. Амма гьалухъ ниж ругин, ниж ахӀдола: «Вай, дир магӀарулал». Щайгурелъул нуж рокьи. Нижер рокьул рукӀин магӀарул. Нужее сахлъи кьеги, рохелаб мери. МухӀаммад, дуца кӀудияб халкъ тана магӀарул адабияталде жаниб. Абизе бегьула, бекӀкӀун къачӀараб ганчӀица унгунгел борхалъиде бахараб адабияталъул къагӀабанил Аваристаналъе дуца. Баркалла, сахлъи. Гьав вуго унго-унгояв рагӀул устар, рагӀул художник. Художник абураб жо гьеб, ягӀго кьолеб жо букӀунаро. Художниклъун вахъине кканани, гьесда сипат-сурат бихьизе бокьун. Гьеб бихьизе кӀолев чи вуго. Мисал, гьас буссинаб рукечӀ, магӀарул мацӀалъ таржама гьабураб рукечӀ цӀалани, живго гъов хварав Пушкин вукӀа, Есенин вукӀа, гьагъал рахъинеги гьарун, гъозда магӀарул мацӀги малъун абунани, гьагъаз абуна, гьадан берцин хъалибищ, жинца гьадан берцинищ хъалиб. Гьедин берцинго хъвалеб буго, гьас буссинабизе кӀолеб буго. Нижер къокъа цояй, унго-унгояй, пасихӀай поэтесса, шагӀир йиго, нилъерго ХӀайдарбегова ПатӀимат, гьелъ абуна, нужеда лъала, ва жинда бичӀчӀуни, жий учительница йигониги, гьаб гӀурумет цӀалулеб бугониги, гьас буссинабураб гӀадин бечедаб мацӀалда гӀурусин гьечӀеб. Гьедин бечедаб мацӀалда хъвалеб буго МухӀаммад, цо баркалла, Аллагьас сахлъи кьеги. Хасго дие дуца ран, нилъерго къокъа цоязул цо-цо гӀолохъабаздаги буго бахъал. Гьединаб лъикӀаб кколелги хъвазе, магӀнаги бугеб, гӀинги бугев чи вуго. Амма тӀубан веццизе бегьулев чи гьечӀо. Щай абуни, дир тӀехьалъул цебе лъеде Болъихъ вачӀана гьав. Гьав вачӀиналъухъ урхъун, балагьун чӀун, хӀасратго нижги рукӀана. Щай? Гьав вугьа Сочиялъ вачӀарав чи кӀудияв вукӀинари Болъихъ районалъе. ГӀайиб гьечӀо, дугӀа дочӀун ужалда. Цинги рачӀана лъабго гьудул. Лебедь, щука и хӀанкъа гӀадин чагӀи, лъабабго. ЛъикӀаб цадахъги арав, школаги кьурав, кинабго кьурав чагӀи рухъа. Цо заман рагӀи кьеледе цереса тӀагӀана. ГьечӀо жаниса, ун вугра. Гьанже рачӀараб мехалъ дица гьазде абуна, дуе калъуге. ХӀажиясда дида абуна, гьолокье щвараб мехалъ, школалдаги лъикӀ цӀаланила, институталдаги лъикӀ цӀаланила. Нужеда гьоркьоги лъикӀ гьадан, кидаго пятаялда вугара, дуца кӀиялъе магӀна щибилан. КӀиялъе магӀна буго гъораса нуж лъугьи. Гьаб тӀехьги тӀов буго бугелъул, вахъин, бихъара. Гьолокьиса босана тӀехь, гьеб мехалъ кодощанча. Жакъа гьадин, МухӀаммад, босе гьаб тӀехь. Дудулги тӀокӀула. Щив вугелъи бичӀчӀинабу. Дун вуго унго-унго магӀарул, пасихӀав, гьунар бугев, гьайбатав, магӀарулги бокьулев, магӀарул цӀарги арав, унго-унго чӀарадисав чӀухӀарав вас. Сахлъи дуе, рохел дуе, квана дица гьаб. Киназул сахлъи! Буго нилъер магӀарул машгьурай шагӀир Залму МухӀаммадовалъе. Нилъерги кӀудияй Залмуги, гьитӀинай Залмуги, гьай, гьитӀинай Залму, дуе рагӀи. МухӀаммад, баркула дуда дур тӀехь къватӀибе бачӀин. Гьелда хадур рачӀун тӀахьалги гӀемерлъаги, дида МухӀаммад лъалев вукӀинчӀо Жамиладасан, Жамилаца дихъе кидаго, дир гьалмагъиго гьей, гьелъ абулеб букӀана, МухӀаммадил кучӀдул цӀаланищ дуца, балагье, гъодинал кучӀдул Инстаграмалда гьечӀо, гьесул таржамабиги, гьесул кучӀдулги цӀалараб мехалъ, дун хӀикмалъун хутӀана. Унго-унгоги нилъер магӀарулазул хъвадарухъабазда гьоркьов гьединав чи къанагӀат руго. Баркула дица дуе тӀоцебесеб тӀехь, гьеб тӀоцебесеб нух рагьилъун букӀаги, гьелда хадур гӀемерал тӀахьалги гӀемерлъаги нилъее. Гьадиса гьаб тӀехьалде жакъа тӀоцебе дица кодов босун рагьулаго батана дир гӀагараб КӀелекьа Ахмедилисе хъвараб кечӀ, дица гьебги цӀалила. Ахмедила вукӀана жир гӀагарав чи, гьесул анкьа жан кӀиго вас чӀвана, гьел вас. Гьесул, заму, гьасие сагат гьабураб кечӀ буго цӀакъго пасихӀаб, цӀакъ берцинаб кечӀ. Гьадиса рагьараб гьаб батана, батараб цӀа. Гьебги буго. Дир гӀагарлъи гьес хъвараб. Зигара кин балеб Ахмедиласда, кагъат кин битӀилеб ПатӀиматихъе, араб бакъ буссине сабаб букӀунищ, свараб къо сардида кин балагьулеб? Гьабизе бегьулеб букӀарабани, вукӀинара унчи чияраблъун чӀарав, бугебани къудрат къадар хисулеб, халкъ Дагъистаналъул аскӀоб чӀелаан. Къелебгун гьидалъе лъураб магӀирукъ, лъаратӀагун рахъ бан бугеб чӀегӀер, нагагьаб хабаралъ кинабго бахчун, чара тӀагӀун бугеб гьаб магӀарулъи. Дидеги тӀаде ракь хъвай жамагӀатин, дуца ахӀулелъул аскӀов щвечӀев дун, дур васал, дир вацал абадиялъе лъолел хабалазда вукӀине кӀвечӀев, нилъеца хӀехьезе хӀалбихьиялъе БетӀергьанас хъвараб ритӀухъ гьабила, гьезда хадур унеб сапар щвезегӀан щулияб иманго сабру гьабила. Гьадинал шигӀраби, гьадинал саринал хъвазе 100 сонил гӀумруги кьеги. Кинабго лъикӀабщинабги рагӀаги, я Аллагь. Баркалла, баркалла, дуе баркалла. Фариза ГӀумарас гьабуна. Базаби, нилъ гӀумру налъулъ хутӀуна нилъер мугӀалимзабазе. Жакъа гьанир гӀодов чӀун вуго гӀумру мугӀалимлъиялъе кьурав, директорлъун гӀемерал сонал хӀалтӀарав Къелеса ТӀайгибов МухӀаммад. Унго-унго лъун жакъа абизе кӀола, дир буго бищунго хирияб къояса цояб. Щайгурелъул МухӀаммад, гьав гьочоса вукӀинги, гьочосезулгун къелдерил бугеб гъункӀи, гьеб гьочосездаги къелесездаги лъалареб жо гуро. Лъебералда хадуб цо буго, цоцахъе унаго, цо гӀажаибго эб халкъалъул бугеб удивительный, цинги цо кочӀой бугеб махщелалъулги бицине цо, досо агъав чи вугила, агъав вас вугин абулев вихьизавулев вукӀана. Цо дагьавго агъав вугила гъовин абун. Гьанже гьадин гьочов. Гьанчи цо заманда нижер учительзабазда гьоркьов вукӀана цо такъи лъурав мугӀалим. Дагь хъахӀаб бетӀерги букӀана. Гьасухъги балагьун, гьас абулеб буго, гьав агъавин абулесха: «ХӀасратаб рокьиялъ хъахӀлъараб бетӀер, хӀежалъул такъиялъ буго бачулеб». Гьеле унго-унгоял гьочосезул гъун, гьезул балагье жаниса бугеб унго-унгояб хӀасрат гьебги. Дун кутакалда вохаравги чӀухӀаравги вуго, элдасаго хадув гьав дир тӀохол гьоболги вукӀин. Цинги хадубги гьасул кӀудияв инсуца къелеб цомода тун буго ганчӀил накъиш, дворец культуры. Мун, МухӀаммад, вачӀинил рагӀи кьун букӀана цебего, цинги къелеве щвелин абун, амма гьеб дуца гьеб жо тӀубачӀого бегьуларо. Дуца дурго хъалмир, дурго кочӀол Накъищал терин ккола дида къеле. Цогиги дун гьасухъе щвана дувай Сочиялдеги. Нижеда гьоркьоб букӀуна кӀалъайги, вачӀайин абун, хъизангун цадахъ. Гьебалда гьесул хъизан, рукъ, гьайбатго дандчӀвайги бихьараб мехалъ, нижеца гьебалда тӀабараб заманги гӀумруялде данде унебго батӀиябин абун ккараб мехалъги, дида нахъеги бачӀана гьочосезул гьадинаб гьари живго МухӀаммадиеги гьабизе. Рукъ буцӀцӀун хутӀаги, МухӀаммад, дур. Гьелъие мустахӀикъав вуго мунги дур рукъги. Сахлъиги кьеги дуе. Гьединаб къагӀидаялъ букӀине кколеб, цинги гъункӀиги, гьуинлъиги, берцинлъиги дица гьарула къелесездаги гьочосездаги гьоркьоб букӀанин, бугин, букӀинеги буго. РагӀи кьолеб буго Расула ХӀажиевасе. Мурад буго, МухӀаммад, дур гьаб бакӀараб тӀехь, гьасие тӀехь къватӀибе бачӀине, дуца гьоркьоб заман бичӀчӀун букӀине. Дун лъугьинаро МухӀаммадил поэзиялъулги, МухӀаммадил гӀумруялъулги бицине, гьаниб бокьараб гӀемераб бицана. Бицинеги батила жеги. Дие бокьун буго гьаризе, МухӀаммад, дур гьумер цебе тӀеги, мунагьал тӀад мун хӀалтӀизе Аллагьас дуе сахлъи кьеги. Баркалла. МухӀаммад Амир Синдикъов, дуе рагӀи. МагӀарулал, тӀоцебесеб иргаялда дие бокьун буго баркизе ГӀабдурашидил бергьенлъи, дун цӀакъ переживать гьабун. Молодец! Гьавас, я Европалда виччачӀо, цинги хадуб Олимпиадалда виччачӀо, цӀакъ гӀемераб переживать гьабуна дун. Цинги Шахов МухӀаммад абун вуго, министрасул вац. Унтервас, гъосулгун букӀуна дица связь. Гъос дун аб жоялда кколаан, ну, это, чтобы я это всё знал. Хадуб гьав МухӀаммад вуго дир гьудул, гьав кутакалда гьунар бугев, цинги гьав Нурудиновасул племянник вугьун гури. Это Шагьав, ГӀабдулвахӀид, ГӀабдулвахӀидгун цадахъ цо кӀиго компаниялда гӀодов чӀезе щвана дие гьитӀин гӀолохъанчиясе. Ну, Нурудинов вихьичӀо, Нурудинов цевего хвана. Це гьав МухӀаммадов дир гьудул, ниж цо-цо связалдаги рахун гьавгун, цин жакъа вохарав вуго. Дун вуго кида данжезун рокъов щвела асулал кучӀдул, дица обычно довги вегун, киналго кучӀдул цӀалула подряд. Цо рекӀее асар абураб кечӀ дица цеги гъоб страницаги гьадин чӀван тола, хадуб лъазабула. Дие бокьун буго гьасда баркизе, тӀехь хъвай буго кӀудияб гьунар, кӀудияб хӀалтӀи тӀад гьабизе кколеб иш. Цинги баркизе гьасда жеги лъикӀа-лъикӀал кучӀдулги хъвазе, жеги гьадин лъикӀал ишазда магӀарулалги ракӀараз гьасие къуватги сахлъиги кьеги. Расулов КъурбанГӀали абун кучӀдул хъвалев чи, гьес Шагьав ГӀабдурахӀманиде хъван букӀана кечӀ, гьениб гьоркьоса цо бутӀа, гъуба цоги бочӀохъанасул цӀар буго, дица гьасул цӀарги гьоркьоб ккезабуна. КочӀохъабазул щагь хабарачарехе, риханиги мун хертун гьечӀо, хисичӀо кидаго дуе дур гьунар, хисичӀо налъуе гьавунищер мурул. Цебе рокьи ккарай ясалъе кьезе, ралъдал тӀиндеги ун тӀегь босула, гьелъул гарбидаса мес бесерил рахас, вандаз тӀолеб мехалъ хунжуе тержай. Нилъер кантуловалъ кечӀ тун батани, кеп хвана нексиял сариназулъги. Мазаловалъ жергъен кодой босчӀони, керен боркьуларо рокьул асарал. Абакаровасул кодоб гьечӀеб рекӀелъ яхӀ борчӀизе. БачӀун цолъе абе лъикӀабщинаб къасд, къаралазул гӀоргун кьенсер дурил гӀор, кьурабиги рорхун цолъулеб гӀадин. ГьабсагӀат рагӀи кьолеб буго МухӀаммад ТӀамирил росуцояй, нилъер машгьурай шагӀир ТубхӀат Зургьаловалъе. ТубхӀат, я, цо кӀиго рагӀи дуца гьабе. ГьочӀолъ кӀиго рагӀи букӀана цӀакъ досда рагӀизе къваригӀараб. Дица абе, досда. Абе. Киназего салам. Гьанив къелеса мугӀалим кӀалъалеб мехалъ ракӀалде щвана къелеги, гьидалъги, къарахъги, бацӀцӀадаги. Гьеб ункъабго бакӀалъул буго релълъараб мацӀги, релълъараб гӀамал-хасиятги, цинги тӀабигӀат-гӀамалги кинабго релълъараб буго. Нижер росулъ буго Къаралазда гӀагарда, Гъунибалдаса рикӀкӀада. Гьединлъидал мацӀги, дунги Даганавги нижерго мацӀалъ кӀалъалаан, нижерго диалектазда кӀалъалаан. ЧӀол гьечӀищ? Цинги ГӀабдулхӀалимас абулаан дубехун хӀалтӀудай. Гьанже байбихьан аз жидерго мацӀалъ кӀалъазейилда. Досда батӀалъи лъалароан, бацӀцӀадисезулги чӀарадисезулги батӀа бахъизе лъалароан ГӀабдулхӀалимасда. Гьединлъидал гьал къаралал гӀодосаго ригьин цӀаялъулъ батаниги, цоги-цогиялъулъ батаниги, цоцахъе ин батаниги, гьанже гӀухьби дояркаби цоцахъе щвей батаниги, цӀакъ нижее гӀагарал чагӀи руго къаралал. Гьединлъидал гьабсагӀаталда цо ракӀалде щун бачӀана, мунагьал чураяв Суракъатги ракӀалде щун. Гъоди цӀакъ-цӀакъ чагӀи лъалел рукӀунги вохун йикӀуна дун. Гьев КъурбанГӀали Расулов, жакъа МахӀмад ТӀамирица ахӀулеб кочӀол автор ккола, гьасул эбеллъул вацгӀалги вукӀана. Гьанже кутакал цӀакъав мугӀалимги вукӀана, Таркиялда директор школыги вукӀана. Гьев кутакал цӀалдарав чи вукӀана. Гъос бицун букӀана дие, нижер росдал фермаби руго 5 сагӀаталъ рикӀкӀада гьидирил гӀагардехун, Къарахъе гьидирихъ гӀагарде. Гьанже гъов тарихалдасан, дида ракӀалда гьечӀоха гъов тарихчи гьанже щив вукӀаравали гъов, университеталда тӀоцебесеб курсалда цӀадизе лъугьараб заман букӀана, эбелалъухъги урхун гӀодулей дунги йикӀана. Вохай, ТубхӀат, дуца дурайла цо гьид батаниги, къелеб батаниги, къарал ратаниги, гьезул ясал ралагьейила, дур ракӀ бакъвачӀого букӀине гъоб нилъерго мацӀалъ кӀалъан чагӀи ругин абулаан гъос диде. Гьев чияс бицун букӀана, гъоб доб мухъалса гъоркье гьидиридаса лъугьарал чагӀи ругила бацӀцӀадисел абун, ас тарихалда цӀалараб жо диде бицун букӀана. Гьанже цо нухалъ дандчӀван дида Суракъат, нилъер гьадаб Ленин памятник бугеб майданалда. Гьай, гьаб ахӀи-хӀуралда вачӀине вукӀан гъов, дица абуна, Суракъат, дида лъараб цо цӀакъ ритӀухъаб цо жойилан абуна, щибилан абуна. Нужер анкьабго росу нижер бецӀдеридаса лъугьун букӀун бугин. Батиларо чи гъосха, живго тарихчиги хъамун, историкги хъамун. Щай батулар биди бицанха дида, абуна, жив вукӀана виха хочет, вала гурелги абун битӀар бицан дицаги. Гьединлъидал гьеб гьидги, къаралги, къелги, бецӀги цо халкъ буго. Дие бокьун буго гьаб бакӀалда цин цо абизе, БацӀцӀадасул кочӀохъабиги лъалаха нужеда, Мазаловаги, гьале нижер Сидикъовги, ну, кечӀ-бакъалъул чагӀи рукъа алги нижги. Ригьин цӀабиги руго, масала, метердул къватӀиахун ин ккола ЧӀараде, дирго яцгӀалалъухъе, ЦӀури буго гъолъул хъизан-рукъ. Гьанже, гьай, нижер ГӀашурагиха, бицинчӀого щиб гьабилеб, гьайги нижер БацӀцӀадас йиго. Гьале бищун къваригӀел мехалъ. Гьа, дир чӀужу. Гьанже цогиги, дун йиго руччабазул борхалъи бокьулел гӀадан. Нижер росулъ росдал советалъул председатель йикӀана дун школалда унеб мехалъ ГӀалилайил абула агъулде. ПатӀимат букӀана гъолда цӀар, ГӀали букӀана росасда цӀар, гӀодив батӀанив рагъул гӀахьалчиги вукӀана гьале. ГӀалилайил абулаан. Гьанже гьахадинал рекӀана гъолда цӀар. Цо рагӀи я бацӀцӀадисезул диалекталда, я букӀа литературный мацӀалда гьей гӀадамалъ абулароан. Бугеда, гьечӀеда, илкӀамун кӀагьадерил мацӀ кӀалъалаан. Нижер лъималазеги лъалаан кӀагьадерил мацӀ. Цо гӀаданалъ лъазабун. Гъолъул цинги гъолъул ясалъул яс ккола ГӀашура. Кутакалда бергьараб гӀамал-хасияталъул, радалго росулъ рагӀулаан ГӀалилалъул гьаракь. Цинги гъолъ абун буго, алъулго яцгӀалиго, дир гӀагарай чӀужу Эльмира гъойго дида жиндир кӀодоца малъанила ГӀалилалъ. Ворехайила, къватӀиб росулъе росасде кканиги, мацӀ хисугели цонигиялъил абун. Жинцагоги хисичӀелъул. Гьанже ай, Эльмирацаги цо рагӀи литературный мацӀалъ кӀабулар, цогиялъ кӀабулар, бацӀцӀадисезул мацӀ хисизе биччачӀого жиндирго лъималазеги, гьезул лъималазеги, мунагьал чураги гъолъулги. Гьанже гьадинлъидал гьаб цо нижер залу бадирулъги дир гьанир гӀемерал рукӀана, гьанилай цо дица хӀадурун рукӀарщин жал цо цӀакъаб мухъ бахъана. Кинабго цӀалугея? ЦохӀо кечӀ ГӀашураде абураб. ГӀашураде абураб кечӀ букӀана дица гьаниб цӀунун, бацӀцӀадаса нижерго ГӀашураде абураб кечӀ цӀализе ккеларищха дица, МухӀаммад? ГӀашурае. Щвараб гӀор гӀадина унеб дир гӀумру. ГӀемер сангарал къан сасинабун гьай. Саназда рекъечӀеб дир рекӀел гӀанчӀлъи гӀодобе буссине сабаблъун ккарай. Кколхъе букӀаян квер хьвагӀун тараб гӀумруялъул магӀна дий балагьарай. КӀолхъе гьабичӀеб дир яшавалъе щвезе анищлъараб лъази гьабурай. Щоб тезе къачӀалеб бугеб дир къисмат, къалъизе дие ясал сайгъат гьарурай, сахлъиялъ черх тараб, хьулаз рухӀ тараб, тату-хвей рещтӀиндал хьолбохъ ятарай. ГӀадан сах гьавизе гьабулеб кумек, кириялъе хъваги дуй БетӀергьанас, байги дуца цойги бащадаб гӀасру, щваги дуе алжан, аскӀов дун вугев. Асия тӀехьалде дица хъвара автобусил абун жо цӀалун тела, дица асул творчествоялъул хӀакъалъулъ бицине букӀаращин жо жаниб бугеб. Дихъ букӀинчӀо МухӀаммадил тӀехь, жеги киданиги, ну, тӀехь дие тӀоцебесеб буго, аб я гъосул кучӀдул рихьун рукӀинчӀо, нижерго дурц вугониги, дид битӀараб асул творчество лъалеб букӀинчӀо. Ну, сон дица цадахъ хӀалтӀулей ПатӀиматадаса гьарана, къаси цо дун тӀаде лазе кье дихъе МухӀаммадил тӀехьил абун, гъолъул букӀараб тӀехь, жакъа гьаниса щвана диго. Дур тӀехьалда юссун рогьана сордо. Рогьалида росулъ ятани ккана. ГӀурал соназ дида лъалев МухӀаммад, дур гъварилъи дие жакъа рагьана. Арал шагӀирзаби, мугӀалимзаби, гьанже бегьанай духъ гӀенеккана. Дун урхъун йикӀараб, гьезие хасаб миллаталъул шигӀру тӀаде бахъана. Баркала гьочоса, МухӀаммад, дуе. Жибго-жибго гӀадаб щибаб кечӀалъухъ, кечӀ ахӀулелъулцин, гьелъул рагӀаби рекӀелъгун гьурмада расандулелъухъ. ГӀагараб ракьалда ракьа къвакӀарав, къулизавичӀо мун кив вугониги, чӀегӀераб ралъдахъцин валагьанагӀан, хъахӀал гӀарцул лъараз цӀана мугӀрузде. Къаравазул кочӀолъ буго цо хаслъи. Сочиб ахӀаниги ахӀи гӀадинаб. Я хӀели лъалареб, я къуркьулареб, кьурабаз гӀадинаб цоцахъе кьолеб. Аллагьас цӀунаги мунги дур кечӀги, камилаб рагӀиялъ миллат хинлъизе, цӀорорал ракӀазе кантӀи гӀадинаб, кочӀохъ умумуца оц кьураб лъазе. Баркалла. Хириял магӀарулал, рагӀи кьолеб буго Дагъистаналъул халкъияв шагӀир Къурбан-МухӀаммад МухӀаммадовасе, нилъер магӀарулги рокьулев, магӀарул мацӀги бокьулев, адабиятги, маданиятги бокьулев, нилъер унго-унгояв магӀарулав Къурбан МухӀаммад, дуе рагӀи. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб жамагӀат! Гьайзе бокьулел гьанир рачӀарал, МухӀаммадги вокьулев, хечӀо культура бокьулел, тӀехьги бокьулел, киназул сахлъи буго, сахлъиялда хутӀ, тӀехьалда гӀумру кьеги. Дица щиб абулеб, гьаниб гӀемерав час гӀемераб жо абуна, лъикӀа-лъикӀа рагӀаби абуна, хинал рагӀаби абуна, рекӀелъ рорхулел рагӀаби абуна. Гьеб абизе мустахӀикъ вукӀинчӀони, гьеб гущин рагӀабиги абиларо, гьаб гущин чи гьанив вачӀинаро, МухӀаммад. Дуца дида цо кӀиго къо цебе бачӀана гьав ГӀабдулла Шейхгъалиевас рехун цо дурги мунагьал чурав ахваралъуса ахвахъараб сурат. БитӀараб бицан ракӀги къварилъана. ГӀемераб жоги цебе чӀана, гӀемераб пикруги гьабуна, нужер букӀараб гьудуллъиги, нужер гьоркьоб букӀараб гьеэлъиги, вацлъиги гъобги ракӀалде щвана. ГӀемераб тӀехьалъул хӀакъалъулъ дица тӀехь жеги цӀаличӀо, дихъ жакъа щвана гьеб. ЦӀализе цӀалун хадуб, иншаллагьу рахӀман, абила дица хӀакъалъулъги. Дица абичӀони гьаниб гӀадамаца абуна тӀехьалъул хӀакъалъулъги бугеб, дур гъуран ругел магӀнаял, гӀадамазда ричӀчӀулел, гӀадамазул рекӀелъ унел кутак-кутакал рагӀабиги, хасго гӀурусалъ перевод гьарун жо хисичӀого, магӀна хисичӀого гьабизе кӀвараб дур гьунарги, гьеб жо кинищинав чиясул бажарараб жо гуро. Дуе Аллагьас чорхол сахлъи кьеги, хъизан-лъималда баракат лъеги. Аллагь кидаго дуда цадахъ вукӀаги, Аллагьасул цӀунулъун цӀунаги мунги дур агьлу хъизанги. Киназго сахлъи кьеги, рохунги хутӀаги, халаб щибал кӀиго минут ккун гьечӀеб МухӀаммад. Дуе цоги минут хутӀана жеги. Гьанже минут дица дуе тани, МухӀаммад. Сахлъи, баркалла. Дица МухӀаммадил хӀакъалъулъ цояс абуна, цояс абичӀо гӀоларо. МухӀаммад Ибрагьимович вуго, гьаниб бицана гьасул хӀакъалъулъ. Гьадинал гӀолохъабиги, магӀнаги бугел, гӀадамлъиги бугел, гьунарги бугел чи нилъер Дагъистан цӀакъ дагьал вуго. Гьезул цевесев кьедан вуго чугьа МухӀаммад. Нижер гьав Союзалда хӀалтӀулев вукӀана гьав. Гьес гьабулеб букӀараб кӀудияб хӀалтӀи, гьес бачунеб букӀараб гьебалдаб коллективги, гьесул гъварилъиги, магӀна бугелъиги, гьев кутакалда вокьана шагӀирзабазеги, хъвадарухъабазеги, гьарун киназего. Ну, жакъа къисматалъ гьев гъуваса нахъе ана, ине кколарев чиха, гъоя цо щибна ханжи абу, тӀежо рехиларо лъеца. Дуй, МухӀаммад, дуйги сахлъи кьеги, гьудулчи, гьабулеб дандеги билълъаги, гьудулчи, гьабизе ракӀалда бугеб билълъаги, гьудул, дуда кӀочон туге, дуда цадахъ гьагъарал рукӀа гӀолохъаби, кидаго дур хьолбохъ дуда цадахъ рукӀин. Баркалла, баркалла. Жани гьанжа къадир руго Кавсарат Сулеймановги, Шамай Хъазанбиевги, гьанже дица рагӀи кьела Кавсарати, хадуб Шамай. Дуе рагӀи. КӀудияй гьечӀониги яхъана дуца гьанже, дида ракӀалда букӀарабги абун ва дойги чӀелаха. Баркалла, МухӀаммад, дур тӀехьалъухъ. Гьаб дур жакъасеб тадбиралъул дие гьабураб асар рагьичӀогоги теларо. Мунагьал чураяв дир инсул кӀиго гьудул вихьана дида гьаб бакӀалда, кӀиявго цеве кӀалъазеги вахъана, эмен вихьаравгӀанги дунги йохана. Мунагьал чурав инсуца малъун гьитӀинго ругьун гьаюна дун, щиб жо цӀалулеб бугониги, рагӀул гъварилъиги, рагӀул магӀнаги батизе. Гьединлъидал лъил тӀехь цӀаланиги, шигӀру батаниги, проза батаниги, гьел цӀаларал асаразулъ дица хал гьабула, пикруялъулги, гьенир хӀалтӀизарурал рагӀабазулги къадру, гъолъул роцен, гъолъул багьа кинаб бугебали. Гьанже гӀемер заман букӀунаревлъилан дица гьабе шпаргалка хӀадурун буго. Нур МухӀаммадовасул асарал дица церего цӀалулаан Фейсбукалдасан. Фейсбук къаралдаса нахъе хутӀана гъол лъай-хъвайги гьечӀого, цӀиял асаралги цӀаличӀого. Амма талихӀалъ рес ккана, гьанже жакъа къватӀиб бахъунги бугеб, бицунеб бугеб тӀехьалъул гьурмаздасанги гьел асарал цӀализе. Гьесул буго кутакалда бечедаб, сипатияб, хӀикматаб асар рекӀее гьабулеб мацӀ. ВатӀаналда росабалъ гӀумру гьабулел магӀарулаздацин рахьдал мацӀ рихунги, гьез гьеб рехунги тараб заманалда гьеб буго кутакалда къиматаб хазина. Гьеб хазинаялъул кумекалдалъун авторас бахъулеб буго жакъасеб гӀелалъе бичӀчӀизе захӀматаб, амма кӀудияб ригьалъул гӀадамал ракӀалде щвеязул ахикь рещтӀинарулеб хӀакъикъат. Мисалалъе, нухъакье щолелъул гӀурул рагӀалда гӀухьбуз къайичӀвалеб цо марху буго. ГӀекколеб вехьасул пажида жанив жемун буртинадулъ кьижун дун вуго. Гьанже хутӀун гьечӀо гӀухьбузул къайги, мархуги, пажги. Дагьлъун буго гӀи, кӀочонеб буго къо-хӀехьон, захӀмат баччун умумуз магӀишат гьабулеб букӀараб къагӀидаго. Жакъа гӀемер чиясе къабуллъуларо гӀекколеб пажида жаниб тӀамулеб вехьасул гӀумру. БичӀчӀуларо гьезда мархуялъул магӀнаги, бичӀчӀуларо жакъасел ясазда эбелалда лъалин, эмен вагъилин, ургъелги буго дуй доб мехалъ гӀадин абураб пикруги. Школалда цӀалулел ясазул хьвада-чӀвадиялъухъ хал гьабулареб заман бачӀун бугелъул, гьелъул кколеб хӀасилги бихьулеб буго нилъеда социалиял гьиназда тирасирулел ругел видеороликазухъ балагьидал. Унго-унгояв художникас гӀадин бахъун буго НурмухӀамадовас тӀабигӀаталъул сурат. Гьелъул берцинлъи рагьизе ратулел руго цӀиял батӀи-батӀиял художествиял сурсатал. Кьер-кьерал тӀанхазул халичаялъул расен чӀурканлъизе чӀвалеб бакъул чӀор. ЧӀегӀерал накӀкӀаца кӀалал щобазде магӀулъун щущалеб щенон балеб цӀад. Бакъулги, ракьулги рокьул сайгъатлъун цӀолбол гъабуялда гъаларал кӀунал. ГъутӀбузда барщарал пихъазул махӀал, хъархъазул нигӀматал гьарзалъараб мех. Гьаниб дун хӀикмалъизаюн гьалаб гӀурусалъ абуни образ, магӀарулалъ абуни сипаталъ. Бакъулги, ракьулги рокьул сайгъат. Гьеб дида поэзиялда жеги рагӀун букӀинчӀоха. Дица кинабго цӀаланин абулеб бакӀги гуроха, гӀезегӀан цӀалана. Хаслихълъиялъул сипат гӀуцӀизе гьанир хӀалтӀизабун буго метафораби. Кьер-кьерал тӀанхазул халича. ХӀакъикъаталда гьеб бугоха гӀодор гъенараб тӀамах гъутӀбуздасан. Гьез берцин гьабураб расалъи, тӀабигӀияб хӀужа, данде кколеб буго инсанасул квералъ бессараб халичаялда. Бакъулги, ракьулги рокьул сайгъат, добго тӀабигӀаталъул гьунар, магӀулъун щущалеб щенон балеб цӀад, роол хинлъиялъулгун ва мугӀрузул расалъабазулгун беричлъигун къо лъикӀ гьабизе ккеялдаса пашманлъи загьир гьаби. Гьанир руго эпитетал, бакъул чӀор, гъаларал ва цогидал. Гьел сипатиял рагӀабаз кумек гьабулеб буго тӀабигӀаталъул берцинлъиги хаслихълъиялъул гьарзалъиги цебе чӀезабизе. Гьебго гьитӀинаб дица рехсарал мухъазулъ буго кӀудияб философияб магӀнаги гъоркье бессизабун. Щай шагӀирас хӀалтӀизабулеб буго пашманаб хасалихълъиялъул бицун мехалъ пашманаб абураб рагӀи? Нилъеда лъала кидаго меседил хаслихълъийила, гьарзаяб хаслихълъийила, хаслихълъиялдаса рохун рукӀуна. Щайха гъоб пашманаб бугеб? Дир пикруялда гьеб пашманаб буго, щайгурелъул инсанасул гӀумруялъулги хасалихълъи бугелъулха данде кколеб. Чорхол жанги жигарги бугеб заманалдаса битӀун пайда босичӀев, бокьухъе гӀумру тӀамурав чиясул гӀумруялъул хаслихълъи букӀуна магӀулъун щущалеб щенон балеб цӀад гӀадинаб. Ай пашманал пикрабаздалъун гьарзаяб. НурмухӀамадовас «КочӀол гьижаби» сокӀкӀунаго махщалида хӀалтӀизабула рифма. Нилъер магӀарулазул рифма гьечӀин абула цо-цояз. Гьеб букӀиналъе нугӀлъи гьабулеб буго гьал мухъаз. Хвалил ургъелазде тӀаде кколеб хӀур, хӀасраталъ бекьараб анищазул хур. Херлъизе толареб дарулъана дур, рекӀей хинлъи кьолеб хаслиялъул нур. Цойги мисал: дур сиялъул бицун кӀалъалеб гӀалам, гӀадамаз беццулеб берцинаб гӀамал, беццазги рехсолел беричал лугбал, чохтӀоялъ рахчарал чилайдул гъалал. Рехсарал мухъазулъ хӀалтӀизарун руго халкъияб поэзиялъе хасиятал эпитетал: анищазул хур, чилайдул гъалал. Гьелдаго цадахъ кочӀол чвахиги пасихӀлъиги цӀубазабун буго магӀарул поэзиялъе ругьунаб аллитерациялдалъун, мухъазулъ такрарлъулел рагьукъал гьаркьазги слогазги. ВатӀаналъулгун бухьен тӀезе толарев МухӀаммадил асаразулъ батана халкъияб гьунаралъе хасиятаб художествияб гиперболаги. Аслияб багьадурасул сипат рагьиялъул мурадалда гьеб гӀемер хӀалтӀизабула маргьабазулъ, тарихиял кучӀдузулъ ва биценазулъ. Нур МухӀаммадовас хъвалеб буго: Мусру жемун къаникь вукъананиги, къойил дун нужехъе вачӀине вуго. Нилъеда лъала мусруги жемун вукъарав чи киданиги тӀаде вахъунаревлъи, гьале гьел гиперболаялъул кутак. Рес гьечӀо гьединав чи тӀаде вахъизе, амма авторасда ракӀалда буго гӀазул тереталдалъун вортизеги, цӀадал къатӀрабилъун вортизеги, бакъул чӀорил нурлъун речӀчӀизеги. ХӀадур вуго гьев хириял гӀадамазул макьу цӀунизе сардил хъаравуллъун вукӀинецин. КочӀол ахиралдаги батулеб буго добго гипербола. Ракьулъ тӀупунилан тӀагӀине гьечӀо, тӀад чӀвараб зонокьа ворчӀизе вуго. Зонокьа ворчӀизе гӀиллалъун гьес рехсолеб буго тӀурачӀел дир ишал нухда рахъунел наслабазе хӀалай вахъине бокьи. Хъвадарухъанасул ва шагӀирасул асаразулъ кидаго загьирлъула жинца гӀумру гьабулеб заманалъулги бакӀалъулги хаслъи. Абула поэзия гӀумруялъул матӀу кколилан. Жакъасеб дуниялалъул хӀакъикъаталъ ракӀ унтизабун буго МухӀаммад НурмухӀаммадовасулги. Гьелъие къимат кьолеб буго, масала, «КӀуйдул махӀ чӀварабго цӀакъ килин хӀинкъун» абураб кечӀалда. Россиялде данде лъазарурал санкциязулги, ватӀаналде къо ккедал гъанкъизехъин бугеб гамидаса киниги лъутун аразул хӀисабги гьабулаго, авторас ракӀалде щвезабулеб буго КӀудияб ВатӀанияб рагъда советияб халкъалъ босараб бергьенлъиги, бакъдерхьулдехун ругел пачалихъазе гьез кьураб эркенлъиги. Гьесул ракӀ унтизабун буго гьел пачалихъазул наслабаз нилъее гьабураб рекӀкӀалъ. Европа фашистаз асир гьабидал, эркенлъи дуй кьурал кьогӀлъунищ ккарал? Ян риторикияб суал кьолеб буго авторас. Гьес тӀадегӀанаб къимат кьолеб буго хасаб рагъулаб операциялда гӀахьаллъулел ругел нилъер солдатазе. РухӀ кьун ВатӀаналъул нахлъи тӀубазе тӀаде къо ккаралъуб нахъе къаларел, къадруяб бергьенлъи ирсалъе тарал, доб чӀел босаразул наслаби руго, ян ахӀулеб буго гьес жиндирго асаралда. ТӀехьалъул хӀакъалъулъ кинабго бицине бажарулеб хӀалги букӀунаро, гьединлъидал дица дирго кӀалъаялдалъун лъугӀизе тела. Баркала гӀенеккаралъухъ. Шамай, дуе рагӀи. Шамайца кидаго цо кӀиго рагӀи гьабилеб, Шамайца лъикӀаб хӀалтӀи гьабулеб буго, бажарараб кутакалда нилъер маданиятги адабиятги цебетӀезабизе, лъикӀал макъалаби хъвала шагӀирзабазул хӀакъалъулъ, гьезул тӀахьазул хӀакъалъулъ, киб щиб бахъараб гьелъул хал гьабула, нилъеда бичӀчӀизабула, бихьизабула, рагӀизабула. ХӀурматиял магӀарулал, лъикӀ щварал цӀидасанги нилъерго адабияталъул гьасде. Дун «ХӀакъикъат» газеталде хӀалтӀизе ячӀаралдаса дида ПатӀимат ГьитӀиновалъул бицунеб кидаго рагӀулаан Сочинский, Сочинский. Гьал социалиял гьинал раккиладего, гьелъ ПатӀиматил кумекалдалъун чанго нухалъ рахъун рукӀана гьел газеталдаги гьел кучӀдул. Гьединго гьаб тӀехь къватӀибе бачӀун хадуги нижеца чанго макъала сайгъат гьабуна МухӀаммадил творчествоялъе. МухӀаммадида гьаб тӀехь къватӀибе бачӀин баркизе бокьун буго дица гьаб тӀехьалъул хӀакъалъулъ хъван букӀараб цебе рагӀияб, цоги нухалъ такрарги гьабулаго. МухӀаммад, дур асараз асир гьаюра дие. Асар хӀикматаб щвана, гӀолилъиялъ къвал бана. ТӀад-тӀад юссун дур тӀохьол тӀанчал регулел йиго. Пикраби магӀарухъе гьоболлъухъ унел руго. МагӀарузул сипат цебе бачӀунеб буго, дур пандрида чӀвабзазул кьури бихьараб мехалъ, ватӀаналде роржунел дур саринал цӀалидал, цӀаруцӀуна анищал, росдал махӀалъухъ урхъун. ГӀагараб ракьалдаса рикӀкӀад вугонаниги, дурго кьабал кӀоченчӀеб аслу рекӀелъ цӀунараб. Сочинский, дур кучӀдузул улка хӀикматаб буго, цӀалдолезул ракӀазулъ жидеца лъалкӀал толеб. ЦӀидасан щолей йиго дун гӀагараб росулъе, янгъизго хутӀун бугеб инсул минаялъухъе. Дуца каранлъ бакараб, гьеле гьараб гӀишкъул цӀа цӀидасанги кунчӀана гӀагараб росдал гьасда. Дие бокьун буго, диего цӀакъ асар гьабураб МухӀаммадил кочӀодаса цо кӀиго куплетги цӀализе. Гьаб кӀиго куплеталъ бицунеб буго магӀарул тарихалдаги, тарихалда лъалкӀал тарал нилъер магӀарулазул чӀухӀулъин кколеги, гӀадамазул хӀакъалъулъ гьезул сипат-сурат цебе бачӀунеб буго. ЦӀарал абичӀониги лъала нилъеда, лъие МухӀаммадица гьал куплетал сегъат гьарул ругелали. Игьалеб бахъараб танчил кьвагьиялъ. Кьураби, бице нуж соразаричӀищ? Элдариласул кечӀ жергъин гьартидал, данде рижияца цоцахъе кьечӀищ? МагӀу тӀун гӀодичӀищ гӀасилъи бихьун? Нухаялда аскӀор нуж чӀегӀер накӀкӀал, чӀартица гулбузул ругънал рацараб, цо черх ботӀродаса батӀалъулелъул. МухӀаммад, дуе сахлъи гьабун, дуе дагьабги тӀадегӀанаб творчествоялъ бергьенлъаби. Баркалла, баркалла, Шамил. Гьалмагъзаб, гьабсагӀат рагӀи кьезе бокьун буго нилъер магӀарулазул машгьурав шагӀир, Расул ХӀамзатовасул кумекчи, гьесда цадахъ гӀемерал соназ хӀалтӀарав МухӀаммад Насруллаевас. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Баркула нужеда киназдаго, дидагоги гьаб рохалил къо, гьадинал къоял нилъер къавулъ гӀемерлъаги. РакӀ-ракӀалъго нилъер миллаталда баркулеб буго ГӀабдурашид Садуллаевасе щвараб бергьенлъиги. Гьеб ккола миллаталъул рохелги, чӀухӀиги, талихӀги, тавфикъги, икъбалги. Бергьана мун, мугӀрул цӀум, цӀа рагӀарав речӀухъан, чӀахъа, боха, Дагъистан, боха, чӀахъа, ЧӀарада. МухӀаммад, дуда дунги, дида мунги гьедигӀан цӀакъ лъаларо, амма мун лъачӀониги лъала дур гьудулзабаздехунги, дуй рокьулездехунги, дудехунги бугеб рокьул цӀаги, гьеб кидаго, кир нилъ рукӀаниги дур бицунеб къо букӀинчӀо, гьедин хутӀайги мун. Баркула дуда гьаб тӀехьги, гьаб тӀехьалъе къимат кьун буго цӀакъго машгьурал, цӀакъго мустахӀикъал, цӀакъго гваридго, гьатӀирго кинабго бичӀчӀулел чагӀаз, гьездаса хадуб тӀаде жубазе жо щиб букӀунеб? ТӀаде жубазе жо цохӀого буго, кочӀоца ахӀун руго нилъ жакъа гьаб данделъиялда, гьаб рохелалда. Гьелдалъун байбихьилин цо кӀиго, Хатиматица абана, кучӀдул цӀали жибго тейилан. Дида аскӀов вуго Аллагьасул дун бухьен бугев чи, гьев лъаларев чиги гьечӀо, гьес абана, МухӀаммад, дица абун, дица щиб абила, ХӀабиб, кечӀ буго дир. Гьебла, ачкабиги гьечӀила, дир, жинца васигат гьабулила дуда канлъи бихьин абун цӀалила гьеб кечӀ. Гьеб кечӀ щай цӀалулареблъиги бицилаха, цӀаличӀого тезе бегьуларелъул. Огь, магӀарул кучӀдул гӀагарал бакъдал, нуж рагӀун гӀишкъуялъ бухӀула керен. Дун нуцӀцӀул бахӀарлъун нуцӀцӀун херлъана, амма нужехъ рокьи хиси букӀинчӀо. Хисуларо кочӀоде бугеб рокьи. Дуниял гӀаламалдаго лъазабуна магӀарул кечӀ, магӀарул кочӀол къуватги, магӀарул кочӀол гъварилъиги, магӀарул кочӀохъабаз гурищ гьабураб. Инхоса ГӀали-ХӀажис, жидаго гӀалимги, живго гӀакъилги, живго имам, бищунго имам бугазул цояв вукӀаниги, гьединго вукӀинчӀищ ЦӀадаса ХӀамзат, дибирлъи гьабулев чи, гьесда гӀадин гӀелмуги, гӀакълуги, лъаги, киналъул къимат гьабизе лъикӀ. Гьел рукӀана гури поэтал. Жакъа цо лъикӀав магӀарул публицистас хъвана, магӀарул кечӀалда гӀайиб щибила, кечӀалда гӀайиб букӀунищ? КечӀалъ ахӀулел руго ватӀан цӀунизеги, халкъ цӀунизеги, миллат цӀунизеги, ракь цӀунизеги, намус цӀунизеги, яхӀ цӀунизеги гӀадамаллъун рукӀин. Гьеб буго кечӀ, гьеб буго кочӀол дин, гьеб буго кочӀол как, кечӀ кидаго букӀана, букӀинеги буго, хутӀизеги буго. Биччан те, МухӀаммад, цо щобил бакъан, щобалги гӀоралги гӀенеккули духъ. ГӀодизаби, гьудул, дир рекӀел пандур, гьелъ гурин чуччи дир черхалъ. Гьеб кечӀ кидаго хвелищ? Холаро. Гьеб буго хвел гьечӀолъи, гьеб буго нилъер мацӀалъул гучги, гьеб буго нилъер миллаталъул чӀухӀиги. Расулица хъвана: «Йох, дица кечӀ хъвалеб кепалъе гуро ва кампаниязда ахӀизе гуро. Дица кечӀ гьабуна гьалагаб рагъда дирго гьудулазе кумек гьабизе». Гьеле буго кечӀ, гьединаб буго кечӀ, гьединаб кучӀ буго хъвазе, гьелдаса магӀнаги гьабизе, гьединаб гурони кучӀ рагӀунгутӀиги нилъее, гьел гӀемерлъиги гьедин кучӀ. МухӀаммад, ракӀ-ракӀалъго баркула, мун вецциларо, реццалъул къоркь ккарал чагӀи гӀемер рихьарун дудаго лъала, рецц-бакъалдаса лъикӀаб жо буго, битӀаралда битӀараб гьаби, мекъалда мекъаб абизе, мун вуго яхӀги, намусги, гӀадамлъиги, гӀадатги, гӀамалги цӀунарав чи, ил ТӀадибов МухӀаммадил дуре суммаде щвараб мехалъ, рогьинегӀан ХӀабиб вукӀинчӀо, ХӀабиб рагӀун букӀарани гъоги вачӀинан цо лъабго ящик дуе гьекъанаха, дуе сахлъиги рохиги. Дир гӀагарав чи, инсул вацал Нажмудин МухӀаммадовас гьесие рагӀи кьолеб буго. ЦӀар ругел кагъазе бутӀов, кӀалъазе рагӀи щвелин. Гьаб бугоха, цоги нухалъ магӀарухъ ругелги, гӀадиракьалда ругелги магӀарулал цолъизе, цо къайдалда, цо пикруялда, цо гӀамалда рукӀин тасдикъ гьабизе батин. МухӀаммад дида цоябуса лъала. МухӀаммад мунги руго цо специалист буго чагӀи, тарих чагӀи. МухӀаммади гьунаралъул рахъалъ кутакаб бутӀа кьурав чи вуго. МухӀаммад, дун гӀажаиблъун хутӀула, кучӀдул хъвалел чагӀи жеги ратила руго. Дидаги лъала гӀемерал, гьасда цеве кӀалъана, дир цояв МухӀаммад Масхурбаев, ХӀабиб вуго дова, лъикӀа-лъикӀал кучӀдул хъвалел чагӀи. МухӀаммадил гӀажаибаб рокьи буго цебехун букӀараб. Гьесда лъикӀго лъалеб буго церехун рукӀараб гьунар бугел чагӀи, пагьму бугел чагӀи. Гьеб тӀаде гӀолеб гӀелалъе кьезе яхӀ бахъун МухӀаммад. МухӀаммад гьудулал магӀарда хирияв чи вуго. МухӀаммад риидал вачӀаращин мехалда ЧӀаради районалъул МухӀаммад щвечӀеб росу батиларо. Арал сонал риидал ниж ЧӀаради районалъул рохъи бахъун дурехун 30 сон рохъоде щвезегӀан ана. Исана тӀаде ниж гьамма Рамазанца ахӀани 32 пикру буго. Цинги гьединав рокьи Дагъистандухъ бугев чи, гьанив абухъего МухӀаммад цо дагьав цо чи Дагъистанде вачӀизеги пикру гьабизе ккела дуца. Цинги, гьудулзаби, МухӀаммадил творчество, гьанив гӀодор чӀарал дида аскӀор ругел чагӀаз цо кӀиго-лъабго нухалъ абулеб лъаларо дида МухӀаммадие бегьулищ, бегьуларищ. Нижеда МухӀаммад кочӀохъанас гьавада лъалаан гӀемерисеб. Цинги МухӀаммадица кечӀ ахӀани кин букӀин ккола нижеда. Нилъер къокъа цояв Низамудин Гъазиевасеян. МагӀарул жамагӀат жакъа гьаб нилъер адабиятги, маданиятги, гьединго магӀаруллъиги, мугӀруллъиги бокьаращин чи данделъун вуго. Гьанже нилъер дица вацлъун рикӀкӀарав МухӀаммадица дагьаб заман къокъ гьабидал, къокъ гьабила, нилъ рохарал руго нилъер МухӀаммад Нур МухӀаммад вукӀинаса. Аллагьас гьесие нух битӀаги, жеги гьадинал берцин-берцинал асаралги ккун нилъер магӀарул мирас бохизабизе. Гьале жакъа гьанже киналго нилъер анцӀила лъабго район буго магӀарулазул, Лаваши районги ичӀабго росуги малъун, киналго вакилзаби ругин абизе бегьула. Сарнизулси къокъалъул дандеруссиналдаги, Айрат Жавадхановалъул тӀехьалъул цебелъиялдаги жакъа гьочоса нилъер МухӀаммад Сочинскиясул гӀадаб дандеруссинги гьаб зал цӀеги букӀинчӀо. Нилъедаса гьездаса рохарал руго, Аллагьас нилъер магӀарул миллаталъе анцӀ-анцӀ, нус-нус гьареги гьадинал гӀолохъаби. МухӀаммад къватӀив аниги, МухӀаммадил гӀумрудул гьудулги, гьесул гӀагарлъиги, росуцоял гьанир руго. ЧӀахъаги гьочоб росу шагӀирзабазул, гӀалимзабазул, гӀаданлъи тӀокӀараб гьалбал гьудулзаби хириял вакилзабазул росуги, Дагъистанго чӀухӀараб, миллатги чӀухӀараб, нилъер гьудул-гьалзаби гӀемер росу, районги росуги буго, чӀахъаги магӀаруллъи, чӀахъаги нилъер сахалщинал гӀадамал. Бихьинчиясул балда чӀарал руччаби руго гьанижани, гьел гьечӀони нилъ гьечӀо, гьезул баркат камуйги нилъер наслабазе, сахлъи гӀолохъабизе. Гьединабго кечӀ хъварав чи вуго Наби ГӀисаев. ХӀадуризе, рагӀи кьезе буго ГӀали-хӀажияс цо кечӀ ахӀизе, кочӀолалъун абе. Дица МухӀаммадил кучӀдул цӀалараб мехалда дида цебе чӀана магӀарул тӀабигӀат, магӀарул гӀадамал, магӀарул цоцазехун буго гьудуллъи, гьуинлъи, вацлъи, гьеб бихьана дида. Гьеб гьас рагьун буго кутакалда гъваридго гъорлъе ваккун, цӀотӀар лъицаго рагьичӀеб къагӀидаялъ. Гьединлъидал щибаб кечӀ буго гьас тӀад кутакалда ургъун хъвалеб. Цоги дида, дие гьениб, цогидаз хъвачӀеб, бищун хъвачӀеб щиб бинабунани, дида гьениб бихьана Гьел хъвалел руго жиндирго гьудул-гьалмагъзабазул хабардаги щун, гьениб гьес гьабураб гьоболлъиялъ хӀакъалъулъ хъвалеб буго гьес. Гьеб цӀалараб мехалда дида киданиги гьединаб кечӀ цӀалун букӀинчӀоха, гьес цоги нухалда бихьизабулеб буго, цинги нилъеца хваразул адаб-хӀурмат гьаризе кколеблъи, гьелда лъимал ругьун гьариялъе кутакалда лъикӀаб гьеб кечӀалъ асар гьабизе бугебха. Гьеле кечӀалъ гьединал асарал гӀемерал руго МухӀаммадил, хасго дица цинги хадуб гьесул таржамабиги цӀалараб мехалда бихьана дида, гьеб кутакалда гьезда тӀад хӀалтӀулев вукӀинги. Гьебги гьаниб чангияз бицана, гьеб кутакалда гъваридго гьес гьеб гьабизе гьесул махщел бажари букӀин. Дуе, МухӀаммад, Аллагьас сахлъи кьеги, рохел талихӀалда хутӀаги, цинги кидаго лъикӀаб ширма хадубги кучӀдул хъвазе. Баркалла, сахлъи кьеги. Гьанже ГӀали-ХӀажи МухӀаммадов. Цо тӀибрагӀабизе ниж гьаб цо тӀагӀамалъул кечӀ ахӀулел чагӀазе гъуб абизе щоларо кидаго. Гъозе гъовкъун цо абе щолелдай, ну, гъосизе сразу рагӀи кьола кечӀ ахӀизе. Гьелъ дие бокьун буго цо гьабго тӀибрагӀабизе, МухӀаммадги дун лъикӀав гьудулзаби руго. Аслу гьитӀинав вац Башир ва цадахъ институталде цӀалана, цинги хӀинкъи цӀикӀкӀараб гьаб ахирзаманалда кодоб ярагъ гьаб нилъер ВатӀаналъул, Дагъистаналъул гӀадамазул хъулухъазеги хӀалтӀана. Гьав МухӀаммадил кечӀ хъвазе бугеб гьунар, ахӀизе бугеб гьунарал цебе бергьараб хъвазе бугеб гьунарги дие цебе лъалаан. Дунги вуго гьав МухӀаммадил тӀехь бахъизе гьав уговор таварал чагӀазда гьоркьов. Дица гьасие цо ахирал абизе ккана: «МухӀаммад, дица мун кечӀ тӀехь бахъичӀого толаро, гьудул». Гьебги абизе ккана дица гьасда. Щибилезул жив цинги гьадин хъваражал ругел гьадин додер дица гьанав ракӀарин, амма дица асдихъе рехун, асдихъе рехун, дагьаб макъаб тӀад хӀалтӀи гьабун, пикраби гьабун, цинги загьир гьарун гьедин хӀалтӀи гьабунха, МухӀаммад, цо дур гьаб берцинаб тӀехьалъул жаниб гьитӀинарго бутӀаги рукӀин чӀухӀарав дун, нижего умумузул гьалбал, гьазда нижеда цо нухалъ мегӀер буго, туннел гьабуни гьазул росулъ нижер росулъ щола. Цинги гьасие хъвараб кечӀ букӀан дир, гьанже кечӀ ахӀизе дагьаб букӀина цо ахӀизе кказе буха. Дие бокьун буго асул рагӀабаз ахӀизе. Асул творчество бицун мехалда, асул хӀакъалъулъ абулеб мехалда, асул вечералда дида берцин бихьула, асул ахӀизе ккеларищха рагӀаби? РикӀкӀад вугеб мехалда гӀадамасул ВатӀаналде ракӀ цӀаларищха лъикӀго, цинги ВатӀаналда бугеб рокьиги, ВатӀаналда бугеб цинги чӀалгӀенги жаниб бесаб кечӀ буго асул, Сочиялда хъвараб цинги магӀарухъе рачӀараб мехалда. Сочиялъул гъутӀби тӀегьалел руго. Сочиялъул къватӀахъ тӀегьалел гъутӀби, бицинарищ кисал дир рекӀел пашманалъи? Кидагав гӀуручӀинал хӀалкипарисал, каранс ракӀ сундухъудай дир рагӀдулел. Кидагав гӀуручӀинал хӀалкипарисал, сундухъ ина гьадулеб ургьиналара. Аэропорталъул гьал павильонал цоял дир рокьулел, цоял ХӀадир урхараб салам гъозоде буго. Агь, дир гьудулзаби, гьарикье кидалго, гьарикьад бугониги, нуж рекӀелъ рукӀин. Агь, дир гьудулзаби, гьарикье кидалго, гьарикьад бугониги, нуж рекӀелъ рукӀин. Почему говорю на русском? Потому что там есть разных национальностей Дагестана. Я воспользуюсь, пока тамада занят, поэтому хочу своим друзьям дать слово. ХӀажиса, давай, брат. Дуца байбихьи, потом, Гулизар потом. Да, или кто первым идёт? Я чуть-чуть нарушение сделал, Мухаммад. Я с тобой согласен. Здесь почти все представители почти всех национальностей Дагестана. Поэтому я говорю на русском. Пусть рядом стоит. Салам алейкум, дорогие мои друзья. Я по жизни очень счастливый человек, потому что в своё время оказался в далёком 80-м году вот этими прекрасными людьми. И наша жизнь с тех пор, и общение, и на связи, и в хорошем, и в плохом, и бываем вместе. Так как время ограничено, а Магомеду можно сказать много и долго, скажу, очень воспитанный, образованный, мужественный, богобоязненный, гостеприимный человек. Магомед, тебе желаю здоровья, удачи и успехов во всех твоих начинаниях. Всем вам, которые пришли сегодня на этот творческий вечер, желаю, чтобы в вашем доме всегда было тепло, уют, смех детей. А так, живите красиво, творите добро и будьте счастливы, чтобы ваши дети вас радовали. Можно чуть-чуть подвинуть сюда, что микрофон достать? Вот, пожалуйста, давайте сюда. Или у вас микрофон будет? Мы вернём вам. МухӀаммад, баркула дуда гьаб дур къватӀиб биччараб презентация. Хадур гӀемерлъаги, гьеб батуги тӀоцебесеб, гьеб батаги началалъун, хадур нахъеги рукӀинесел гӀемерал дур пагьмуял кучӀдузул, тӀахьазул байбихьилъун. Гьарулел дуе чӀухъе сахлъи, лъимал рукъалдаса вохун хутӀаги, дир къуват кьеги, чӀухъе сахлъи кьеги, хабарал лъикӀал рагӀаги. Я, конечно, в первую очередь поздравляю Магомеда с тем, что он всё-таки сделал этот важный шаг. Ну, пусть будет поздно, но он всё-таки это сделал. И я думаю, что тот неиссякаемый талант, который Аллах ему подарил, и, конечно, родители, то, что дали, эти гены, они реализовались. И сегодня, я думаю, что это первый важный шаг, который он сделал, и это будет продолжение. А продолжение, я думаю, что у него очень-очень огромный талант. Ну, если бы, конечно, он чуть-чуть раньше начал, я думаю, что сегодня он был бы очень-очень, скажем, многотомные его издания, и был бы известен не только на территории Дагестана, он был бы уже, наверное, известным поэтом и, возможно, и композитором, потому что у него эти таланты, они просто от самой природы и от родителей. Поздравляю, Магомед! Добрый вечер всем. Нам очень приятно находиться в этом зале. и почти 3 часа слушать аварскую речь, которую мы не понимали. Честно говоря, я хотела написать на даргинском языке и сказать аварцам: «Переводите теперь, если можете». По телевидению будет супер. Да, точно, да? Всё, что вы скажете. Ну, что я могу сказать? Курс у нас действительно талантливый, потому что Магомед у нас не первый, значит, наш однокурсник, который выпускает книги, который пишет. В нашем курсе есть ещё другие товарищи, которые выпустили книги. Но поэтический сборник Магомеда или, скажем, то, что он поёт, в этом деле он у нас первый. Но я решила, вот тут, сидя в зале, ответить ему тем же самым. Сердце в горах, а сам в Сочи. Года пронеслись, словно ветер. Пора возвращаться домой. Мгновения жизни бегут чередой. Успехи и взлёты, дорога к вершине уже за плечами твоими. Крутая дорога к высокой горе. Любовь и признание народа к тебе. Учился ты с нами. Всё за горами. Здесь в зале твой пламенный курс. Все те же ребята и те же девчата держат надёжный жизненный путь. Достойно по жизни прошли мы дорогой, никто на пути не упал, каждый свои плоды пожинал. Желаем здоровья, желаем удачи в поэзии, в музыке, ярких побед, прожить в полном здравии, с полной отдачей, ярко, счастливо, без боли, без бед. После таких стихов очень сложно говорить. Вот буквально 2 минуты назад она, вот, как говорится, закончила писать эти стихи, и первым слушателем на ушко была я. Очень приятно. После таких слов и таких пожеланий, Магомед, мне только остаётся сказать спасибо, что ты у нас был. Он был нашим старостой, мы его очень любили. Он был как старший брат для нас. Мы ценили. И вот как только возникла речь, проходить на это мероприятие или нет, ну что вот будет такое мероприятие, сомнений, что мы придём, не было. Вот сорвались, и все, кто смог, вот пришли. От души тебе желаю счастья, удачи в твоих начинаниях. Пусть это будет только маленькая вот ступенька, первая ступенька, и вот таких встреч, вот таких книг, изданий чтоб было, ну, как можно больше. Рада за тебя. Спасибо. Желаю тебе всего-всего самого наилучшего. С позволения нашего блюстителя аварской речи, я хоть и говорю на аварском, но с его позволения я выскажусь тоже на русском языке. Мы с Магомедом учились 5 лет, и этим сегодня от лица его однокурсников говорю, что мы гордимся тем, что с ним учились. Возможно, какую-то капельку его творчества несли и мы, то, что мы были всегда с ними. Магомед всегда отличался тем, что он всегда был лидером. Здесь уже было отмечено, что он был старостой, коммунистом к нам, и оттуда пришёл с Гочоба, и в последующем командир стройотряда, и самый как достойный был отправлен как эталон в город Сочи показать, кто мы есть такие. Но, к сожалению, был отправлен, но, тем не менее, Магомед эту не потерял связь с Дагестаном. Мы знали Магомеда как певца в то время, но никогда не видели в нём того, что сегодня он нам раскрыл. То, что здесь было сказано в зале, его адрес, я думаю, даже это не всё, что о его творчестве сказано. Ещё 100 раз, если не более, можно будет говорить об этом. Я сам лично был знаком с его этим творчеством, когда он переписывался в нашей группе, делился своими, так сказать, произведениями, не подсказываю, я хотел по-другому сказать. Но и тогда я увидел, что действительно в этом человеке есть дар. Здесь было сказано, что не всякий может перевести тот дух, который вложил поэт. Ведь перевести на аварский язык классика мировой литературы и советской, русской литературы, это не так просто. Я помню время, когда я как-то читал одно стихотворение нашего знаменитого поэта, я не буду сегодня произносить его имя, когда он переводил слово, как будто чай ему подали, жиндие чай кьезе кьураб гӀадин. Совсем другое смысловое значение теряется. А Магомед, как здесь было сказано, даёт всё, даже, может, и краше. Это говорит Мухаммад Ибрагимович, то, что аварский язык очень богатый язык. Так, я постараюсь быть коротким. В общем, мы пожелаем, Магомед, что твоя многогранность не только как певца, которого мы знали, и как здесь поэта, и последующее, самое многогранное, самое то, что и отличается, невидимое, это его человечность. Где только не произносили слово «Магомед Сочинский», уже знают. Не потому, что он там бизнесмен или кем-то, а самый гостеприимный человек в Сочи. Он как бы визитная карточка в том городе находился, и его умение объединять людей. Мухаммад, мы желаем тебе, чтобы в последующем побольше у тебя было таких мероприятий. Желаем тебе здоровья крепкого, и всегда ты оставался таким, каким мы тебя знаем. Удачи! Ещё раз спасибо большое всем, кто пришёл. Венера решила остаться на потом, наедине она скажет. Я хочу услышать её. Венера, пожалуйста. Что-нибудь воспоминания читу. Это, наверное, они лучше помнят. Поздравляю тебя с выпуском твоей книги. Мы знаем, что ты достойный сын аварского народа. И мы сегодня рады, что присоединились к этому коллективу и пришли тебя поздравить. Конечно, пел, как не пел. Все виноградники, как говорится, пели вместе с ним. А иногда из-за песен он пропускал ещё и уроки. Первая песня была «Рашидат». Как? Если что, я сегодня тоже пропустила онлайн-урок ради этого мероприятия на курсах повышения. Здесь просят наши маленькие секреты, эпизоды из нашей жизни. Я могу сказать, что 40 лет тому назад Магомед мог в 2 часа ночи 40-градусную воду, так скажем, буквально недалеко здесь, в ресторане «Ленинград», раздобыть. В 2 часа ночи можно было к нему пойти в то время. Это говорит о человечности, что он готов был и тогда делиться тем, что есть. Да, человек не меняется. Спасибо однокурсникам, спасибо. Если бы мы с самого начала знали, что вы здесь присутствуете, мы на разных языках вели бы это мероприятие. Но о вас ничего плохого не сказали. МугӀалимги, журналистги РахӀматулла МухӀаммадовасе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал. Дун кидаго нужедаса чӀухӀарав, нужедаса вохаравги вуго. Иншаллагь, хадубги вохунги чӀухӀунги вукӀина, хасго жакъа. Гьав МухӀаммад дие васвечилъун вукӀана гьав. Дида гьасул поэзияги лъалеб букӀана, дица гьасул къокъаялда хъвараб кучӀдулги цӀалун рукӀана. Цо къоялъ гьав МухӀаммад Ибрагьимовичас бачунеб, хъвадараб хъулухъ союзалда гьас бачунеб секциялда как раз гъоба ккана МухӀаммадилгун лъабхъай. Жакъа дида киделев ккун бугичӀо гьасул гьаб тӀоцебесеб тӀехь бугин абун. Щайгурелъул гьесул кучӀдул кутакалда церего халкъалъ цоцахъе кьолел рукӀана. Къокъа цоцахъе ритӀулел рукӀана, гьединлъиги кутакалда гӀадамазе къиматал, цинги магӀна гъваризе кучӀдул рукӀана. Дун гьанив жанив щвараб мехалъ дова гӀодов чӀун вуго ХӀабиб Давудов. Гьаб Зульфияца бахъулеб газета букӀана «Миллат». Гьеб газеталда щибабго номералда бачӀуна гьасие ХӀабиб Давудовасул кучӀдул. Гьанже росулъ вукӀана дагьа цевегӀан хвана мунагьал чурав ХӀажиясул ГьитӀинав МухӀаммад абун чи, гьас дида гьикъана: «РахӀматуллагь, дуда лъалищ гьав ХӀабиб Давудов, лъалищ дуда?» – абун. Дица абуна гьесда: «Дида гьесул кучӀдул лъала, цо-цо ракӀалдасаги лъала, амма ХӀабиб дида жеги лъаларо, дица дуе лъазавизе вугин», – абун. МухӀаммад Насруллаевасул кумекалдалъун дица ХӀабибил рокъобе нух бахана. Мунагьал чурав гьесул хъизаналъги гьез гьабураб кӀудияб гьоболлъиги къабул гьабуна. Гьеб цо гӀодой чӀана, гьелдаса нахъе ниж цоцазда гьудуллъиги, гьоболлъиги буго. Цогидаб гьаниб бачӀараб пикру буго, гьанир нужер гьучӀесезул кочӀохъаби, кучӀдул хъвалел гӀадамал гӀемерал, цо хасаб тӀехь бахъизе бегьула нужер, гьучӀесезул кочӀохъабин абун хасаб тӀехь бахъизе бегьула нужер кочӀохъабазул. ХӀакъикъаталда гьединал гьелъие мустахӀикъалги руго, гӀемерал чиги руго нужер гьенир. Гьеб нижер районалъул къелдерего буго гьоболлъиялъул, гьудуллъиялъул, гьаниб МухӀаммадица бицана. Диги Гьасул кучӀдул дица гьабсагӀат цӀализе хӀадурун вукӀана, кучӀдул дица цӀализе, гьанже жо къимат заман хвезабичӀого. Дица ракӀ-ракӀалъ магӀарулазда нужедеги киназда баркулеб буго МухӀаммадил тӀоцебесеб тӀехь къватӀибе бачӀин. Балагьеха цо гьанже гьаб бакӀалда жаниб гьаб залалде гӀемерал данделъабизе щвана, жакъа гӀадин гьаб зал занкъун цӀун цониги нухлъ букӀинчӀо. Гьелъ бихьизабулеб буго щив чи кколев МухӀаммад, кин гьев магӀарулазе вокьулев вугев. КочӀол жакъа къоялдеги кӀудияб къадруги, къиматги, гьелдехун рокьиги букӀин бихьизабулеб буго гьелъ. Гьесие цогидаб нухалъ гьарулеб буго МухӀаммадие щулияб сахлъи, халатаб гӀумру ва анцӀ-анцӀха, цо гуро, кӀиго гуро, анцӀ-анцӀ ахал нилъее жеги магӀна гъоригал гьадинал ахал рахъизе, нилъееги Аллагьас сахлъи кье киназего, гьел берцин къабул гьаризе, гьел цӀализе, гьадин рохалида данделъизе хъваматин ккезего. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Ва рахӀматуллагьи, баркалла, рахӀматуллагь. Гьанже дур издательство биччазе буго. Дур кумекалда. Рамазани гьабсагӀат рагӀи кьолеб буго МухӀаммадбек Исраиловасе. Гьав вуго МухӀаммадил мугӀалим. Цебе бугинан. Щив МухӀаммад вацев абун дица. Нилъерго Сочинский МухӀаммад чӀищилхан. Гьев вац гьесда ахӀулаха кучӀдул, ну мекъав вуго абун. Дица талант кидаго гӀадамасул периодалъ бачӀула определённый, периоды определённые таланты раскрываются. МухӀаммадил учитель. МухӀаммад дагь квалтӀун вугили поэзиялде, квалтӀи киданиги букӀуларо. Гьарула, МухӀаммад, дуе хирияб, щулияб сахлъи, халатаб гӀумру, вохаги мун лъималазул лъималазда, гьудулзабаздаса. Гьанир ракӀарал гӀодор чӀарал, МухӀаммадил рохел, МухӀаммадил гьунар загьир баркизе рачӀаразеги щулияб сахлъи. Рохаги нуж гьединго лъималазул лъималаздаса кьеги щулияб сахлъи. Долгих и счастливой жизни и творческих успехов его однокурсникам, которые здесь выступали. Дица гьарула цоги МухӀаммадие гьунаралъухъ дун щибниги щаклъун гьечӀо, анкьго тӀехь хъвала вас щвеги. Гьединаб гьунаралъул чи вуго. Гьесул церехун арал умумузул бицине ккани 11 сагӀат къваригӀела, гьелъ мун тезе теларо, гьел нужеда лъала, гьезул жакъа рузман къо буго, ахиралъун рохун ратизе. Дида щакаб жо буго гьал гьудулзаби гӀемерав чи, дуе гьанихун занятый чи заман гӀоледай абун. Кин букӀаниги гьан гӀодов чӀаразеги МухӀаммадиги гьарула, лъабабил тӀокӀол презентация букӀараб мехалъ букӀизе. Аллагьас кьеги нилъее, гьаб гӀодор чӀарал щинал цо ками ккечӀого. Гьеб тӀокӀол презентация гьабулеб мехалда МухӀаммадил гьединго гьесиеги сахлъи кьеги, вести вечер. Сагид АхӀмад, дуе рагӀи. Цо бициятас бачани гурони, дун гьалъе хӀадурлъун вукӀинчӀоха, дун вачӀарав килиса йикӀун магӀарухъо. Дунго къадарай кьинайги, дица бицарал щиб гьабилел гӀодуе гъой. Дунгоги рагӀизеги гӀинкъав, гӀамалги мекъав, рагӀи кьун. Гьав МухӀаммад гъоркьиса бахул мероприятие букӀунелъул нилъер фестивалда, гьениб данде чӀвана, гьениб фейсбукалдаги гьаниб дораги дагьаб хъвадарила рукӀаниги, дагьав вихьаниги, рекӀелъе восулев, гӀамалги берцинав чи вукӀула, цинги гъосул творчествоги нилъеца интерес гьабулаха щивас. ГӀурус мацӀалъ хъвалаги рихьана, магӀарул мацӀалъ хъвалаги рихьана. Дица берцинаб лъикӀаб къимат кьола гьесие, къватӀив вукӀаниги магӀаруллъиги магӀарулалги. Гьав шагӀирзабиги гьелда хурхарабщинаб жо кӀочоларев, цинги нилъги рокьулев, хабараб къо ккарама гьаниги вачӀун нилъгоги вукӀулев чи вукӀиялъ, дица жакъа гьесул тӀоцебесеб тӀехь бахъин баркула тӀоцебе, хадусеб гьесул творчествоялъе Аллагьас тавфикъ кьеги, цогиги хъвазе, цӀализе нилъееги гьаб заманаялъ тӀахьал хъвалел гӀемер рукӀаниги, цӀалулел дагьалги дагьабуларо цояца. Кинниги нилъеца хъвачӀого, лъицаха щибха цӀалилеб, Аллагьас хъвазе гьесиеги, цӀализе нилъееги, гьалъеги баркалла дие рагӀи кьуралъухъ. Баркалла. ГьабсагӀат рагӀи кьолеб буго нилъер машгьурав бакъназул устар Каримулла ГӀабдуллаевасе. Микьабилеб классалда унеб буго геометриялъул дарс. Гьебги лъун буго анкьабилеб дарс ХӀакъураб МухӀаммадас. Гьанже вукӀуна ха учитель малъулев ха. Треугольникалъул углы прямые ругила, косые ругила, мукӀурал учитель бицунев МухӀаммад. Гьанже яхӀго лъучӀого цӀалдохъансан буго, талихӀ кьеги, учитель, буго. Дурго гьел углы битӀарал ругин, косые ругин дагӀба жидее рокъой чӀана буго, талихӀ кьеги. Гьанже гьелъул гуро магӀна бугеб, дун вообще вохарав вуго гьав МухӀаммадица. ХӀал гьабул хӀалица жадидеги бичазе. Нилъер магӀарулазулги гьев гӀадинав машгьурав шагӀир, дир лъикӀав кӀудияв вацин дица царав Биясанов МухӀаммад. 40 сон лъикӀаб бицен цогьда тӀехь бичарав гьанже бачӀараб къватӀибе. Гьанже жуванго жинца презентация гьабиларищ гъозул, жинца муслим вугев живонха. Гьевго тайбачи чуги лъав МухӀаммадги, гьесул тӀехь бачӀараб гьелъ гьесул рагӀабазда бакъанги рахъана, цинги лъабго гӀакъиб бакъанги бахъана. Ну, гьав Даку ХӀажияв нужеда лъала, гьав кутакаб гьунар бугев кучӀдухъ Москваде инзе ккана. Салим унтун вуго цинги, къаралазул гимн дица гьабурабха, цинги лъабго голосда тӀахӀизе бугеб. Цинги аргъан гьечӀого цадиги цӀукӀур тӀахӀ нужее. Бегьилищ? Дир гӀагараб къарахъ духъе вуссунел къоял рикӀкӀунаго вуго рикӀкӀада, рекӀа махсаролъун лъугьана къисмат, къарал кӀалдал тарал дур сапаразда. Нухъад гӀазу тӀагӀун гӀордур къинаро, къадру дур камураб мех букӀинаро. Умумуца тараб баракаталда кидаго тӀаде хирияб къарахъ. Умумуца тараб баракаталда кидаго хутӀаги хирияб къарахъ. Гьаб буго хадуб бакъан. Баркалла, дир цоги дагьаб бакъан жо цо бицинани. Дур гьанив вуго цо чи вуго, чӀамулъ вечӀа щив гьетӀа ккал, беската къватӀише, щибизе къваригӀел жайилла гьелла муха. 100 декь бичариги анкьа гьабулел ккел гьудулзаби, цо пасихӀат лъикӀаб жо гъоба камиларо. Нужеда рагӀуматила синий кистонный платочек абураб кечӀха. Гъосул авторго Петербургский абуха. Цо хӀотӀолго кечӀ гьечӀо гъосул. Гъол историялда ана. Нуж армиялда служить гьарун чагӀи нужеда жидер рагӀуматила гъол. Агапкин, Сергей Агапкин марта. Пра, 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 па, пи, па, пам, пра, па, па, ранищ? Гьеб жо гъосулги тӀокӀаб бакъан гьечӀо. Зато гъо чи ана историялда гьалмазаби. Так что, анкьа-анкьа дечаби тӀехьал, нилъер миллатги, нилъер маданият цӀунизе. Баркалла, гӀайиб гьабугеб. Дицаги баркула киназдаго ракӀ-ракӀалъ гьаб байрам, гьарула киназего сахлъи, рохел, халатаб гӀумру. Дица хъвара гьаб кечӀ цо дагьаб шлифовать гьайзе щвечӀо жо буго, гьесие гъалатӀал тӀаса. Гьаб дагьаб батӀияб ракурсалда хъварабги буго, цоги гьалмагъги вуго гьанив гъоркье ккун. Дир вуго кӀиго гьудул, кӀиявгоги МухӀаммад. КӀиявго гьудуласул цохӀого фамилия. Цояв дир росу, цояв цевегусев дир гьудул, цояв рекӀел ахӀиялъ аскӀов гӀагар гьавурав. Гьес дие сайгъат гьабураб тӀехь дица цӀаларабго, цӀияв гьудул дуй щванин щурана дида ракӀалъ. РекӀел кӀутӀи кӀулал ран кӀоларелъул гьукъизе, гьелъ щуранщиналда гъоркь гъол басана дицаги. Дун гьесул вугищ гьудул, гьеб жо дида лъаларо. Лъала кӀицӀул гурони цоцазда рихьичӀеблъи. Лъала нижер пикраби ккун хурал маххал гӀадин, цохӀо рахъас кинигин цо рахъалъ унел рукӀин. РакӀ мугӀрузда бугев гьев, мугӀрузда вугев дунги дандчӀвазе рукӀиналда букӀинчӀо щибго щаклъи. Лъала гьесулги дирги нухал цолъизе рукӀин, цоги батӀияб пикру кинго къабуллъуларо. Лъала цоцалъги рекъон, цо мурадги цебе лъун, церехун ин гурого нилъее нух гьечӀеблъи. Лъала рекӀел ахӀиялъ гьелъие квер бакъилеблъи, кинабго нилъер къокъа ругелъул вацал, яцал. Дир кӀиабилев гьудул гьаниве кисан ккарав, кинго гьеб бичӀчӀичӀезе баян гьабила дица. ЦӀарги фамилияги цого букӀин гуребги руго гьезул гӀумрудалъ гӀемер релълъарал бакӀал. Борхатаб гьаракьалда гьасги ахӀулаан кечӀ. Хъвана шигӀраби рокьул рукьби рикӀкӀунел гӀадал, гӀаданлъиги гӀадатлъи гӀажаибго релълъарал, Гьал кин цоцазда лъачӀеб, лъаларо гьелъие жаваб. Жакъа сахлъи гьечӀого салам Аллагьасул щун, шукру Бичасейилан сабуралда вуго гьев. Гьесулалда цадахъго сахлъи дирги хун буго, гьев сахлъидал цадахъго дунги сахлъизе вуго. Иман чорхолъ бессарал, чилъи, гӀаданлъи бугел, гӀажаибго берцинаб тӀабигӀат-гӀамал бугел, кинабго рахъ рекъараб къокъа нилъер батидал, дугӀадул аманатин ахӀулеб буго дица. ТӀасияб цебелъиялъ нилъ данде ахӀизегӀан гӀураб импульсги босун, нилъ рокъоре руссина, нахъа ракӀалде щвеяз ракӀ хинлъизе гьабила, рекӀел кунчӀи киназго цоцазда сайгъат гьабун. Сочиялде къисматалъ къотӀун вукӀананиги, нилъ ва мугӀрул кӀоченчӀев МухӀаммад, дуй баркала. Цойги дица абила асул таржама. Асул таржама Расулица иш абуралиха, бегуниса бахъараб, бегуниса рахъалъа хъалча гӀадаб жо букӀунилаха, перевод гьабураб кечӀ. Ну, асул хал гьабураб мехалъ дида вуккана, бегуниса кьунанигиха, асул таржамалъул битӀизе ккемал, битӀараб рахъалда бараб гӀадин таржама. Гьанже гьаниб бакӀ мукъав цоги кутакалда абизе бокьараб жо буго дие, дирги, дирго гӀадин нужерги ракӀ унтараб жо бугоха. Нилъеца цӀакъ-цӀакъ кучӀдузул тӀахьал хъвала руго, харбазул тӀахьал хъвала руго, ну, нилъер гъол хъварайилищха, аудитория къварагӀуму гъолъухъа гӀенеккулеги, гъоб бичӀчӀулеги, гьел нилъехъа рорчӀун инхъинул нилъ цоги-цоги данделъабазда данделъизеги данделъун, гьеб суал нилъеца решать гьабизе ккола. Щайгурелъулха нилъер лъималахъа нилъер мацӀ инаб бугелъул. Гьанже дица халат гьабиларо, баркала. Киназего сахлъи рохи. Баркала. Баркала буго СагӀид Къурдашевасе. СагӀид вуго чамалиго тӀехьги бахъарав, нилъер магӀарулазда лъикӀ лъалев шагӀир. СагӀид вуго ИчичӀали росулъа, устарзабазул росу буго. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, щварал киналго. Баркала киназего данделъаралъухъ. ТӀоцебесеб рокьун буго баркизе МухӀаммадида гьаризесе щулияб сахлъи, халатаб гӀумру, цинги гьанир халат гьабилар Расул гьадин, гьанир абун гьанир бицана, дие рокьун буго Расул. Ас таржама гьабураб, Пушкин босун гьабураб кечӀ цӀализе буго, бищун дун. Гьеб Пушкинил «Осень» абураб, гьес таржама гьабураб гьеб кечӀалъ дун цӀакъ кутакалда хӀайран гьавуна. ХӀатта дида даже ракӀалде ккана, живго Пушкинида цин кӀун букӀана дагь гьагъаб хаслихълъиялъул гъоб образ рагьизе абун, гьагъаб магӀарул мацӀалда гьас гьабураб гьагъаб таржамалъ дир кутакаб асар гьабуна. Гьединлъидал гьабсагӀаталда дие рокьун буго нужее гьеб цӀализе. ГӀунараб гугьаргун къо лъикӀ гьабулеб, рекӀей къабуллъулеб хаслихълъидул гӀуж, хӀайранлъизавулеб гьайбатлъиялъухъ валагьун гӀорцӀичӀеб гӀажаибаб мех. Бокьула дие дур хӀеренаб бечӀай, багӀарлъигун месед бекьарал рохьал, гьезул жанахӀазулъ жендолеб гьури ва жаниб лъабазда гьогьомун гьава. ЗагӀипаб бакъул чӀор къанагӀалъизе къургӀарал накӀкӀаца рахчарал зобал, хасалил хъачӀлъиялъ кьолеб хӀинкъигун ракьалда тӀатунеб тӀоцебесеб квач. Школьный программаялда букӀараб кечӀ буго, школалда диеги щуйги щун букӀана, дида гьабсагӀатги рекӀехъе лъала «Унылая пора очей очарования» абун, гьас таржама гьабураб мехалъ гӀадинаб асар дие гьагъаб кечӀалъ гьабун бугичӀо. Машаллагь. МухӀаммад, баркала дов чи, Аллагь разилъеги. Баркала, СагӀид, баркала. Гьанже кӀиго вакилзабазеги кьезин рагӀи. СалихӀат ХӀасанова. Дуе рагӀи. СалихӀатги йиго нилъер шагӀир, чамалиго тӀехьги бахъана, алъул. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьудулзаби! Жакъа нилъ данделъун руго МухӀаммад НурмухӀаммадовасул «Дир ракӀ мугӀрузда буго» абураб тӀехьалъе цебе лъей гьабизе. Гьеб гуребги, 2021 абилеб соналъ нижеца 10 чияс басмаялда бахъун букӀана «Пикрабазул карачел» абураб тӀехь. Гьенисаги цӀализе, гьесул кучӀдузулгун лъай-хъвай ккана дир, цӀакъ лъикӀал кучӀдул рукӀана. МухӀаммадица хъвала гӀажаибаб берцинаб магӀарул мацӀалъ. Гьеб мацӀалдалъун гьес рагьулеб буго цӀалдолезе гьаб нилъер дуниялалъул хӀикмалъи, берцинлъи. Гьесул асаразул аслияб темалъун буго рокьи, бокьулеб жиндирго гьитӀинаб ватӀаналде. ВатӀаналдаса рикӀкӀад гӀумру гьабулев гьесда кидаго рекӀелъ букӀуна магӀаруллъи. СалихӀат, чӀацӀу, гьаниб жаниб тӀубараб зал кколеб буго, киналго камера бахъун буго. Долъ бицараб рагъа. Я хӀабецуда. Гьелъул рорхатаб мугӀрул, гьединго чвахулел гӀорал лъарал, гьединлъидал батила жиндирго тӀоцебесеб тӀехьалда гьес «Дир ракӀ мугӀрузда буго» абун цӀарги кьураб. ЦӀалдолезе цӀалилин гьесул цо кӀиго куплет. ГьетӀарал тӀеренал сухъмахъ нухал ккун, тӀогьоде росарал санал мучӀдул чӀван, чӀвадназде руссарал росабалъе щун, сверана нахъойги тӀаса къарахъ дун. Иццазул лъимазул лазат босана, берцинал тӀугьдузул хӀисаб гьабуна, хари бакӀаздаса ясазул кучӀдуз, хӀанчӀазул бакънаца хӀайран гьавуна. Гьединаб берцинлъиялъ асар гьабулел ракӀалъе рес букӀинчӀо шагӀирлъун вахъинчӀого. Цинги цӀалдолезе рекӀее асар гьабула гьесул таржамаца. ЦӀар рагӀарал классиказул ва Россиялъул хъвадарухъабазул асарал гьес руссинарула магӀарул мацӀалде ва дида ккола гьел оригиналалдаса лъикӀал ругилан. Дие бокьун буго МухӀаммадие гьаризе жеги гӀемерал санал гӀумруялъул гьединал берцинал кучӀдул хъвазе, пагьму-гьунар Аллагьас насиб гьабизе. Мадина ячӀуней йиго Хьаргабиса, ГӀушизан, гьанже дуцаги абизе ккелаха цо кӀиго рагӀи, Мадина. Ва адабият, маданиятги бокьулел, кидаго гьаниб жанир ракӀарунги рихьулел, кидаго гӀадин цого гурма. ГӀайиб гьабуге, кӀалъазе яхъине ракӀалда букӀинчӀо гьаб, гущинав чиги вихьарав, гущинав чиги вугеб бакӀалда. РагӀи щвелинги ккун букӀинчӀо, МухӀаммад, баркула дуда къасисеб сордо. Аллагьас хъуват кьеги, сахлъи кьеги, жегиги цӀикӀкӀун тӀахьалги риччазе, цинги дур пагьмуги цӀубайги, нешто абулеб хъвадарухъабаз къалам бегӀерлъеги. МухӀаммад НурмухӀаммадов дида лъала, тӀоцеве лъана гьасул таржамабаздасан. Дида ракӀалде ккана, Расул ХӀамзатовасул таржамачагӀазул бицунеб мехалъ абулаха, дазул удачносталъ Расул ХӀамзатов дуниялда рагӀанила. Амма унго Расул ХӀамзатовасул гьадаб цохӀо «Бице, эбел, бице». Гьадаб кечӀалъул ахирисеб лъабабго куплет таржама гьабураб, щив дов, ракӀалда гьечӀо кисев вукӀарав дав переводчик дасул, гьадаб лъабабго куплет цохӀо гьадасул перевод гьабураб, гьеб мехалъ нужеда бичӀчӀилаха унго-унголъун. Цо жиб-жиб мухъ-мухъ ккун гьадаб жо цӀалан нужеда бичӀчӀилаха дал кинал переводчикал рукӀун ругели. Но тем не менее они прославили Расула Гамзатова на весь мир. Дида ракӀалде ккана гьав МухӀаммад Сочинский гӀадинав таржамачи Расул ХӀамзатовасул заманалда, Расул ХӀамзатовасда дандчӀван вукӀаравани, Расул лъалареб дуниялалда, доба Африкалдаги кибгоха чи хутӀилаан дайна. Дие жакъа МухӀаммад НурмухӀаммадов лъазеги лъана таржамачи хӀисабалда. Дие жакъа гьев вуго тӀоцебесеб номералъул таржамачи гӀурус мацӀалдаса магӀарул мацӀалде, кучӀдул гьариялъул рахъалъ. Гьесул жиндирго кучӀдул, жинцаго кучӀдул гьарулел рукӀаралъи, гьебги хадур лъана, гьелги цӀалана, бокьилаан цохӀого цо дов Бисав ГӀалиевас букӀуна бицунеб чӀечӀого жиндирго гъоб страницаялдаха. Аллитерация, цинги гъол кучӀдул гьариялъулха, гьанчи гъазул букӀунеб, азул жидерго порядокалъулха. Гьанчи гьаб цохӀо гьаб ле, гьаб мухъ, цо куплет цӀаларго дида ккана, гьале гьаб жоялъул бицуневин дов Бисав ГӀалиев. Шагьри кагъаталда увулеб калам. Гьаниб сере. Камера сере мун воехун сере цӀалун. Вот камера. Шагьри кагъаталда увулеб калам. Вай Аллагь, у меня очки батӀиял. Шагьри кагъаталде ургъулеб калам. Ургъилал бихьулайчӀо гьазги. Значит, Киниго гьаниб МухӀаммадова Айзанат. Гьеб цо кечӀ рикӀкӀине вуго. ЯчӀа це. Мали микрофонги духъ. Гьанибго РахӀматулла МухӀаммадовин абурав вуго цо нилъер лъалев чи. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Эбелалде. Квен кьурайги мун, эбел, квер кьурайги мун, эбел, бер кьурайги мун, эбел, квер кьурайги мун, эбел, их кьурайги мун, эбел, нух кьурайги мун, эбел, бакъ кьурайги мун, эбел, къо кьурайги мун, эбел, гӀумру кьурай мун, эбел, гӀалам кьурай мун, эбел, хинхьи кьурай мун, эбел, хьихьи кьурай мун, эбел. ПатӀимат ХӀайдарбековалъ гӀемер рачун рачӀуна гьаб залде Ленинкенталъул цӀалдохъаби. Гьанибго ПатӀимат ХӀайдарбекова. Гьадие рагӀи кьуралъухъ, жакъа гьаб залалда гӀодойги чӀун, дир рекӀелъ бугеб рохелги чӀухӀиги загьир гьабизе гьание цее микрофоналде щвечӀеяни, къаси рокъое щвараб мехалда дир гьеб рохел сверизе букӀана магӀаргаразде. Баркала ракӀ-ракӀалъулаб магӀарулазе гьанире рачӀаралъухъ, баркала гьал магӀарулал гьанире данде лъезарурал МухӀаммадие. Школалда хӀалтӀулеб мехалъ, мугӀалим хӀисабалда, лъималазда гьаб телефон бегьуларин, гьалъие нагӀана кьолей йикӀананиги, жакъа гьаниб загьир гьабулеб буго телефоналдаса чӀухӀи. ХӀалчӀахъаги телефоналъул, гьеб букӀинчӀебанани гьал къокъаби рукӀинароан, гьал къокъабазда гьал киналго дида лъалелщинал цӀар рагӀарал магӀарулалги, киналго гӀадамалги лъалароан, гьеб лъаралъухъги гьеб цо. КӀиабизеги баркала МухӀаммадие, жакъа гьани дун ячӀиндал, лъабго соналъ цебе дирго тӀехьалъул презентация букӀана гьаниб. Гьеб бакӀалда дирго ккараб гъалатӀ жакъа МухӀаммадица дида бихьизабуна. Щайгурелъул нужедаги загьирлъун батила, гьаниве цеве микрофоналде вахъарав чиясе рагӀи кьураб мехалъги, гьев рагӀи бицун нахъе унеб мехалъги, гьев тӀаде вахъуна. Гьеле гӀадамасул гӀадамлъиги, тарбияги, магӀарул гӀамалги. Гьединалъун хутӀаги кидаго. Гьанже гьаниеги ячӀун, Хатиматица абула, цо кӀигониги куплет цӀалейин абун, гьеб цӀаличӀого инеги рес гьечӀо. Гьанже дуца лъикӀги цӀалула, цӀале, Фатима. КӀаз барал руччаби рихьараб мехалъ, хасаб цо асаралъ гьавула асир, сиде кӀилкӀал рарал чохтӀо къаралъул, къалъула хурмада цо гьайбатаб нур. КӀазил бокӀоналда букӀана бухьун кӀодоца цо сабаб, васасул кагъат. Киве ккаравали, кодове щвечӀин, командирас гъулбас ахада лъура. Щибаб какда хадуб гьаб кӀазил бокӀон кӀодол тӀуртӀурулеб хъатикь букӀана, бадиса гирарал магӀил гараца биччараб бакъвачӀеб къаникь инегӀан. Гьадиназул хӀакъалъулъ хъвазе ккогеги кучӀдул, нилъер рагъдаса рачӀарал, рагъда ругезул хваразулги хъвазе ккогеги, рагъдаса васалги хекко руссаги. Хабар лъикӀаб рагӀи. Баркала кьураб рагӀи. ГьабсагӀат рагӀи кьолеб буго ГӀабдулла Шихалиевас. Гьав МухӀаммадил цӀер гӀадин архӀул батила дир телефонал жаниб цӀунун. Гьас цо Мусаев ГӀарифилин абун, МухӀаммад ГӀарифилин абун, Ургунаскалда гъос бачӀана цо магӀарул, цо динав. Доб жо МухӀаммад гьарила гӀурус мацӀалда буссинабейилан. Асухъе рехана, ас бачӀана гъоб гӀурусалде буссинабун, магӀарул мацӀалъул. ГӀурус мацӀалде буссинабун бачӀана ас. Гъоб магӀарул Мусаев МухӀаммад ГӀарифица рехун бачӀана. Гъоб битӀана Германиялде. Доз бачӀана немецкий мацӀалда перевод абун. Гьагъа немецкий мацӀалда бачӀараб перевод битӀана асухъе, МухӀаммадица бачӀана по нотам, цо данде кколеб бичӀчӀила, по нотам рекъезеги абун. Немецкий мацӀалда хъвараб гьагъаб. Дун гӀажаиблъун вукӀана, не то что кучӀдул гьаризе, перевод гьабизе, таржама ахӀизе, кинаб-щибаб жолъе, гьагъаб по нотам абула композитор вугев. Гьеб кинабго анкьабго рекъарав чи вуго гьав МухӀаммад. Аллагьас сахлъи кьеги, кидаго гьадинав вукӀине ватизе. ГьацӀал ракӀизе бокьун буго. Гьанир гӀодор чӀун руго гьесул яцалги, киназего сахлъи, рохел, талихӀ, цо кӀиго мухъ дицаго МухӀаммадие хъварабги. Аниги щиб гӀумру, къаралазул вас, къадараб цӀар босун цо къотӀанчӀеб. Таниги щиб, дир вац, бахӀарлъи нахъа, бахӀарчилъи гуреб чухьаллъи гьечӀеб. Гьочобго къадруяб тухумалъул вас, къарахъго цӀар араб гьунаралъул чи, чорхол сахлъи кьеги гӀибадаталъе, рекӀелъ иман лъеги тавбу ккун чӀезе. Халат гьабиларо, баркала цоги, баркала. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. БитӀараб бицани, МухӀаммад Ибрагьимович, доб хӀуби гьаб букӀун вуцӀцӀун чӀун вукӀана, кӀалъазе чи гӀемер рихьун, кӀудияб баркала рагӀи кьуралъухъги. Вохарав вуго жакъа, кидаго гӀадин, нужеда вахъизе щвелъ, дида жакъа рихьана гьанир, цӀакъ цере балас нахъе дида рихьичӀел, рихьизе мурадги букӀарал магӀарулал. Дирго районалъул хьибилцоял мадугьалзаби, дица рокъоб сордо бараб, дие хӀурмат гьабураб 1955 абилеб соналъ гьочоб букӀараб кочӀохъабазул конкурсалда нилъерго ракьцояв, нилъерго МуртазагӀали хӀаракаталъун тӀобитӀараб конкурсалда гьениса чӀого витӀун вукӀинчӀо дунги, доб конкурсалда тӀоцебе бакӀ ккун букӀана МухӀаммадица. Гьединго, гьенире щвараб мехалъ дица гӀададго гьаб къватӀичӀого бачӀин ккола дирго тӀехь, гьениб цохӀо гуреб кӀиго кечӀ буго ЧӀарада районалъе хъвараб. Щайгурелъул гъоб дица гьереси гуро, дида бихьараб, дида рагӀараб жо хъвана, гьеб тӀехьги хадусеб анкьалда бачӀине бугин абуна. ГӀемер халат бахъизабиларо, дица хъвараб цо кучӀдузул, нужеда рагӀун букӀун батила, «Палестина», гьеб кечӀ цӀалун букӀана Сарат МухӀаммаевалъ магӀарул мацӀалда. Дида киданиги кколеб букӀинчӀо гъоб кечӀ дида перевод гьабизе кӀвелин, переводчик ватилин абун. Нижер бухьен букӀуна МухӀаммадилгун, цо нухалъ хъвана дица: «МухӀаммад, перевод гьабизе бегьулищ гьаб кечӀ, бажарулеб жо бугищин?» абун. Нужеца гӀайиб гьабичӀони, заманги гӀемер бахъиларо, цӀалила дица МухӀаммадица перевод гьабураб гьеб кечӀ. Ну, назму. Занозой в сердце стали ныне злые вести о Палестине. В своих домах мишенью стали мусульмане для еврей. И стар, и млад, без разбору, в секторе Газа смертны ныне. Больниц и госпиталей покои боевыми целями стали. В руинах зданий на последнем вздохе, именем Аллаха кляня, калеки, беспомощно вдыхая, умму просят: «Помогите!» Сквозь завалы слышны стоны, захлёбываясь кровью, слезами, родные кличут имена, и дети, и матеря. Узнав на носилках дочь родную, в обморок падает мать. Молодожёнам саваном стали наряды свадеб в крови. У завалин родного дома старуха, испуская дух, лёжа у ног трупов семейства, шепчет имена родимых. Шахидов хоронят в последний час, чьи уста просили водички капли, кусками тел разбросаны дети, рождённых для мира и добра. Над умирающим братом дитё вторит шахаду, шахадов мольбы к небесам. Среди стонов в гулкой мгле: братья по вере, куда же делась поддержка уммы в трудный час? Участь соседей безразлична, Арабским странам сей поры гуманитарки с разных стран закрыли врата Израиль. После намаза тахаджуд просим милости Аллаха. О Всевышний, помоги палестинцам в их беде, Байтуль-Мукаддас Аль-Аксу, умме сохрани, я Аллах. Дида киданиги ккун букӀинчӀо гьеб дир пикру магӀарулазухъе я батӀиял миллатазухъе щвелин абун, МухӀаммад НурмухӀаммадов гуриани гьеб щвезеги щвеларан. МухӀаммад, дуе кӀудияб баркала. Дуца гьабухъе, спасибо за дружбу. Баркала, баркала. Баркала дуеги, гьатӀиги. Иншаллагь, гьанже дур тӀехьги щвараб мех букӀина. Гьанже рагӀи кьолеб буго Баху МухӀидиновалъе. Баху. Баху, дуе рагӀи. МухӀаммадица гьоркьов чи тезехъин гьечӀо. Киназдаго щвеларга. Мунагьал чураяв гъалбацӀалас ГъазимухӀаммадица бицун букӀана. Живила гӀолохъан мехалъ гӀемерав цо квартиралдаса цо квартиралда вахъин кколанила. Цо нухалъ жиндир рес бугев, машинаги бугев вацгӀаласда гьаранила, жиндир къайи-къоно доб цо квартиралда босизе кумеклъи вачӀайилан. Гьанже жиндир щибниги тӀокӀ батӀи къайи букӀинчӀила, гьала машина цӀурал тӀахьал гуронани. Гьанже тӀахьал гъоб машин цӀураб мехалъ гъос абунила жинда: «ВахӀин, ГъазимухӀаммад, жинда рагӀани мун цоги тӀехь бахъулев вугилан. Гьабгощин тӀехь бугев чиясе цоги тӀехь гӀагищайилан». Гьединан, тӀехь чан бугониги, кигӀан ругониги, щибаб тӀехьалъул букӀинарищха жиндирго пайдаги, жиндирго магӀнаги, жиндирго пикруги. Дунги кутакалда йохарейго жакъа МухӀаммад Сочинскиясул гьаб тӀехь къватӀибе бачӀиналдаса. Цойгиги нилъер умумуз абула, цо лъикӀ лъалев вукӀарав чи лъачӀеб мехалъ, вихьараб мехалъ, валлагь, бечелъизе ругилан. Дида бичӀчӀана жакъа гьазул хъизаналде цо киса бачӀараб лъачӀогун гьаб лъугьи-рихьиялдаса хадуб цо баракат бачӀин бугин, гьал бечелъизе рукӀин. Щайилан абунин, дица Сочиялда МухӀаммадилги ГӀашуралги рокъос гьордо бана. Амма дида жакъа ГӀашура лъачӀо. Гьедин берцинлъунги гӀолохъанлъунги йиго гьей. Гьебги нилъер МухӀаммадил гьунар букӀин лъалаха нилъеда. ЛъикӀав рос вугонани, чӀужуги гӀолохъанго, берцинго къойидаса къойиде гьедин тӀегьан ячӀине йикӀуна. Гьединго гьеб тӀохьолги, гьеб творчествоялъулги гӀемераб бицана, гьелъул анализ кутакалда лъикӀ гьабизе бегьила, дица гьабизеги гьабила, гӀелмияб сборникалдаги кьела. Гьединго дунги хӀайран гьаюн йиго, дой ПатӀимат ТахӀнаевалъ абухъего, киназго абула, ккерила гӀурусалъ кутакалда бечедго, гъваридго пикру кьезе бегьулила, магӀарул гьедин бечедаб мацӀ гьечӀилан, гьеб бечедаб букӀинги, гьеб дагьабги бечедаб, дагьабги гъваридаб, дагьабги пасихӀаб букӀинги киналго магӀарулазда бихьизабуна МухӀаммад Сочинскияс. Гьесие гьелъухъ киналго магӀарулазул рахъалъан батӀаго кӀудияб баркала. Гьеб киналго магӀарулазда рагӀизеги ккела, лъазеги ккела. Цоги гьабсагӀат гьаб данделъиялда гӀодой кӀун йикӀаго бачӀана пикру. Гьадинан цо санагӀалъи гьечӀеб жо букӀунеб батула гъоб, гьадин цевеги чӀезавун, кинавго чияс веццулев мехалъ, дида бичӀчӀула досул рекӀел хӀалги, дов нечонавги куцги, цо санагӀалъи гьечӀеб гьадин жо букӀунеб батула. Амма бокьилаан гьадинго залалда гӀодоги рукӀун кучӀдул цӀализе, гьанже берцинго, пасихӀго цӀалулел кучӀдузул цо литературияб вечер. Гьанже гьединаб жо урезе ккела нилъеца, МухӀаммад Ибрагимович. Цо гьеб къагӀидаялъулги гьаризеха данделъаби гуронани, цого презентациялги, цого къагӀидаялъ рецц-бакъги. МустахӀикъаб буго, мустахӀикъаб букӀунлъул гъоб абизеги абулеб, щивав чи жиндир рекӀелъ бугеб, рекӀелъан бачӀунеб абулеб буго. Амма цо тӀокӀаб щибниги бицинчӀого, гьоркьоб батӀияб жо бицинчӀого, кутакалда пасихӀго рекӀелъе унедухъ кучӀдул цӀалулел чагӀаз цӀализеги цӀалун, гӀенеккизе ккезе, цо нилъер къиматги кьезе. О, гьелъие къиматги кьезе, нилъерго рекӀее релаксил абула, цо хӀухьбахъе гӀадинаб жо букӀине, гьелединал кечӀалъ гурун, ахӀулел кечӀалъ гурунани, цӀалулеб кечӀалъги магӀнаги бугунани, магӀна гъваридабги бугони, берцинго цӀалулеб бугунани, кутакалда асар гьабула. Гьеле гьединан гьеб пикруги бачӀана, киназего баркала, цогиги букӀана пикру, гьанже хадугӀаги цӀидасан бачӀин батил цӀакъго лъикӀаб пикраби, КӀочон толел абула. Гьедин кӀочон батилаха гъо. О, баркала. Цогиги гъоб руцӀцӀен. Гъоб руцӀцӀен гӀадада гьабулеб жо гуро, гъоб букӀана абиз бокьун. ГӀемерав чияс, ну, бищунго цӀакъ кӀуди баркала WhatsApp-алъе буха, нилъ киналго гӀемер лъикӀ лъаялса. Амма цоцазда рихьун лъай, гъолъилъал гъоб нилъеца гьабулеб бугеб щибаб санайил гъоб руцӀцӀен, гьал магӀарулал данде руцӀцӀун, цоцазда рихьун, цоцазда лъан, гӀемерав чиясда сочинскийги лъана гьенисан, цоцазда жалгоги лъана. ТӀадеялъулги гьединго сах-саламат киналго дагьалги гьудулзаби, гьалмагъзаби, гӀагарлъи, лъимал, киналго цадахъ рачун, магӀарулазул байрамал данделъизе тавфикъ кьеги киназего, сахлъиги кьеги. Баркала, баркала. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго магӀарул шагӀирзабазул хъвадараб хъвадураб гӀемерал тӀахьал басмаялда рахъарай редактор ГӀайшат ГӀалиевалъе. ГӀайшат. Дидаги МухӀаммад МухӀаммадов дидаги цеве лъалароан. Живго лъалев вукӀинчӀо, киназдаго гӀадин, гьасул сетазда хъварал кучӀдасан, цинги цоцаз бицунедасан гьедин рагӀун лъалев вукӀана. ГӀадамал, цо-цо шагӀирзаби жудецаго гъол гӀадамал лъан, цинги жудедасунцин шагӀирзабазда гъол цӀалдолел ратула, гьасул хаслъи буго, МухӀаммад лъана гьас хъварал асараздалъун. Гьединго дица сетазда цо-цо бакӀазда цӀалунги букӀана гьасул хъварал, цогидазул хъварал кучӀдузе, гьас кутакалда гъваридго гьелъул анализги гьабун, гьелъие кьолеб къиматалъги къимат кьун гуребха, гьалъул бугеб кинабго рахъги хӀисабалде босун, магӀнаги хӀисабалде босун, гьес хъвараб гьеб цӀалараб мехалдаги дун хӀикматлъун йикӀана гьасда магӀарул адабияталъеги, цинги рагӀул магӀнаги кинабго гьасда бичӀчӀулеб бугеб куцалъул, гьанже лъизегӀанги цеве хъвадарулев вукӀарав ватани, щай гьав гьадин цеве вахъичӀев, гьагъадин ракӀалде кколевги вукӀана. Гьелъ бицунеб буго, жиницаго цӀалдолел ралагьун гурел, гьасул кучӀдуз МухӀаммад живго валагьана. Гьелъ бицунеб буго МухӀаммад кигӀан пагьму бугев, цинги кигӀан яхӀ-намус бугев, унго-унгояв магӀарулав вукӀиги. Гьаниб киназго абичӀеб магӀарул рагӀи нахъе хутӀун батиларин ккола, амма дица абила цонигияз лъицаго абичӀеб рагӀи. МухӀаммад, дур цереккун гьел тӀахьал данде гьарурал гьел кучӀдул гьанже бахъараб тӀехь буго. Дуца рагӀи кьезе ккела, хадубккунги дуца гӀемерал кучӀдулги хъвазе, дурго хъварал кучӀдузул тӀехь данде гьабун, нижер буго цого-цо бугеб хӀукуматалъул издательство, Дагъистаналъул Дагестанское книжное издательство. Гьеб издательстводаги вачӀун, дуца дурго рукописги босун, гьеб тӀехь бахъизе. Дуца гьел кучӀдул хъвазе рагӀи кьолеб батани, дицаги дуе рагӀи кьола дур тӀехь издательствода бахъизе. Гьелдалъун мун лъиего гьардезе ккеларо, спонсор валайзе ккеларо, дурго шайихъе хвезабизе ккеларо, нижер хӀукуматалъул издательство. Гьеле кинал тӀахьал рукӀунел лъазе, дица нужего ракӀцояв гьунар бугев шагӀир, нилъеда киназего лъалев мунагьал чураяв ГӀумар-хӀажи Шагьтамановасул нижеца къватӀибе биччараб тӀехь дица гьасие сайгъат гьабулеб буго, гьале гьадинал тӀахьал рахъине. Баркала, ГӀайшат, баркала. Баркала. Гьаб тадбир гӀуцӀизе кумек гьабурав, цевехъанлъи гьабурав чи вукӀана, вуго, гьале нилъеда цадахъ дида къватӀив вугин тун вукӀана МухӀаммад-Расул дова. Ракьанда чӀун вихьичӀо. МухӀаммад-Расул, МухӀаммад-Расуласе рагӀи кьолеб буго, гьаб библиотекалъул хӀалтӀухъан вуго, заместитель директора, гьанже МухӀаммад-Расул дуе рагӀи. Гьаб тадбир гӀуцӀизе кутакаб хӀалтӀи гьабуна. Салам гӀалайкум, хирияб жамагӀат. ТӀоцебе цебе баркала кьезе бокьун буго нужее, гӀурусабухъе мужественно до конца гьаб залги цӀун, гьаниги рачӀун, МухӀаммадил гуребги, магӀарул мацӀалъулги, магӀарул адабият, маданияталъул хӀурмат гьабун, нуж гьанир берцинго рачӀаралъухъ, ракӀаралъухъ. МухӀаммадилги дирги гьаб кӀиго лъабкъо буго, дагьаб гьитӀинаб рагъ. Щакаб хабар бицунеб букӀана сонги. Цо гьабичӀого тани бугила цӀар, бокьун цӀалин чун вугила, цо щибила, цо. МухӀаммад, кин ккараб? БитӀун бице. Гъоб гӀайиб буго, бекӀечараб гали тӀамани, гъобулъул берцинлъи буго. УргъичӀо гьабураб жо цо-цо берцин ккола. РакӀалъ абулеб МухӀаммадил, дол одноклассникал арищ нахъ? Ага. Ну, гьас абил, устад. Дие бокьун гъол рахъани цо гъозда бичӀчӀун мацӀалда абизе. ГӀемер лъикӀ магӀарул мацӀалда кӀалъалев чи дун гуро. Къарал мацӀалда радал кӀалъазе ккола. Нижер диалекталъ. ГӀемераб жо дица абизе бокьарабги абуна, кӀудияб баркала. Цояз дидаса берцин абуна, гӀемерисез. Дидаса цо батӀияб абуна, но ракӀ-ракӀалъго дир букӀараб пикраби разияр гьарун нужеца. Гьеб буго кӀиабилеб баркала. Амма цо жо буго дица абизе хутӀараб, тӀаде жубан. Дие МухӀаммадил цебего гъов данде чӀварас нахъе рекӀее гӀураб жо буго, же дица гьелъул таржама дида магӀарул мацӀалда батичӀо. Харизма абураб жо буго гӀурус мацӀалда. Гьав Муртазалиев АхӀмад вугони, сайикъалъ хадуб хуши вуго. Харизма. РакӀалъ абуни, гъоб жоялъ вачулев гьав бокьараб, гьитӀинал ратаниги, чӀахӀиял ратаниги, цинги гьав вокьуларел ратаниги, хотя гьедин чи вугин щакаб жо буго, гьасул харизмалъ гӀадамал данде гьарулев вуго. Цо гьитӀинабго мисал, хӀужа. ЛъикӀаб дандчӀвайги гьабун, кидаго букӀулеб МухӀаммад аскӀов квешав чи вукӀуларо, МухӀаммад аскӀов релъихъ чӀвай, ихтилат ккеб кидаго букӀула, бацӀцӀадаб хабар, гьуинаб кечӀ, макъам букӀулев чи вуго. Гьеб кинабго тӀубан свакан, гӀедегӀун, векерун, аэропорталъ щварав чи, гьасда кӀочон буго жиндирго ярагъ. Гьанже гьудулзабиз гъоб ракӀалда батун, гьебги босун, самолет уже боржун цебе гьеб щвезабугъи. Щвана самолет жаниб, гьеб ярагъ бугонаха, нужеда бичӀчӀун батила тӀамур. Ахиркъадги самолет уже гьаваялда бахъарабго, ячӀунего стюардесса асе аскӀой. Гьалъ амугьалда: «Вас просит капитан корабля». Гьанже кив? Пилотский кабиналда жаниб. Посторонний чи киданиги жаниб унареб бакӀ, тем более лица кавказской национальности, лъез абухъ, гӀурус абухъги. Гьенив жанив вачун гьав, доб жоги босин захин ан буго, босун буго. Гьес кӀиабилев пилотасул сиденьеде гӀодовги чӀун, командирасда сайикъулев вуго: «Гьаб жо щиб жо?» Гьас амугьа музыкальный инструмент буго, макъам бачунеб жо бугилан. Вагь, кӀиго чӀваги буго, щиб лъул макъам бугеб? Дуда бачизе лъалищин аму? Цо дагьаб макъам. Бачилин цо амуго. Бачараб тӀад кечӀги чӀван буго. Хала гьабиларо, лъугьа гъоб кинаб жогин, къватӀив вачӀуна гьас аму, гьаб жо гьанижан тез ккола. Гьанже МухӀаммад ккун буго конфисковать гьабулев, бахъун буго сухъилан. Гьав нуцӀа гьаригьан салон жан лъугьарабго, хъат бан буго кинабго пассажирзаб. Гъоб букӀун буго прямое включение радио, киназего биччан. РакӀ-ракӀалъ дица абулеб буго. РакӀчӀун абулеб буго, пилот киданиги магӀарул вукӀун ватиларо. Же нужеца пикру гьабе, гӀурусасе, гъоб бегьулареб бакӀалда жанив вачун, законги хвезабун, гъоб гьаракьги берцин бихьун, или гьасул гъоб куцбахъ бихьараб мехалъ гьав рукӀи гӀуро, щиб ккараб лъаларо. Но кинабго салоналда жаниб гъос бичӀчӀизабуна, самолеталда цо къабар бихьинав, яхӀ буго берцинав, гьунар бугев чи вугилан. Гъоб ахиркъадги цинги къватӀив унеб мехалъ гъоб жоялда букӀана жиндир пикру. Хадуб бугила цо заман гъоб рахъун чӀурал пассажираз гьоркьосан бортинженер лъица гъоб гьас, дица мекъи биччараб тӀад жубала, гъоб тӀамурги босун вачӀулев вугилан кӀудияб къаялъ, хадубан гьав почётным образом гьасие гъоб кодоб кьунил тӀамур. Гьелъ абулеб буго, гьасул абу харизмалъ, на самом деле, гӀурусав ватаниги, батӀи миллаталъул чи ватаниги, батӀияб диналъул бутӀир буссун бугев чи ватаниги, щив чи данде гьавулев чи вуго МухӀаммад. Гъозул хинлъи, рекӀелъ бугеб, берзулъ бугеб балай, хьвади-чӀвади, гӀаданлъи, гьитӀинав лъимералда чи вуго. Амма асда аскӀов ккарав чи киданиги пашман дуде вихьичӀо. Нужее жакъа щвана тӀоцебе диеха, нужеца диеги. Кутакаб берцинаб нилъер маданияталъулги адабияталъул берцинаб дарс. Гьеб дарсиде чӀвазе нилъее гӀемер-гӀемераб сахлъиги саналги кьеги. Цо кӀиабизеги дие бокьун буго, цо гьитӀинаб шапакъат буго жинца хӀадур оргкомитеталъ, гъоб кьел цебе абизе, ну, Расул гьаб бакӀалда вукӀанин, кутакалда гъовги вохилан, дир хӀисабалда гъос абилан цо жо. Кинабго гъос, ниж абур, такрар гьабичӀо, гъос абилан: «МухӀаммад, хвезан чӀаго хутӀаги мун». БитӀун-бицунеб, гъоркьиб рахъ нижеца абураб, тӀаса заводской буго. Гьалъул магӀна буго, Советский Союзалда гьавурав бихьинав магӀарул чагӀи. КӀиабилебги буго цо гьитӀинаб жо, гьаб кӀудияб фестивалалда кьолеб знак буго КӀочохъабазда. Цинги гьасие цӀакъ бокьуларо костюм, гьасие цӀакъ бокьуларо ахӀаб рубах, гурде. Бокьараб майкалда баниги гьаб вахун вахъани, гӀадамаз абизе буго, гьав лъикӀав чи вугин, гьунар бугев чи ватизе вугин. Баркалла, МухӀаммад. Гьанже рагӀи кьолеб буго нилъер магӀарулазул байбихьули, гьанже-гьанже асарал хъвазе байбихьарав, халкъалъ лъалев хъвадарухъан вуго МахӀмуд МухӀаммадов. Кизилюрталда гӀумру гьабулев, гьевги вугони, гьесухъ рагӀи кьезе ккела. МухӀаммадие гӀемерас гӀемер жо гьарана, дица гьаризе жо течӀо, дица МухӀаммадил тӀехьалдасан цӀалила гьесие киназего. Гьес хъвараб «ЧӀегӀер ралъдал рагӀал» абураб кечӀ. ЧӀегӀер ралъдал рагӀал, рукъунеб сордо, рикӀкӀада гамида кенчӀолеб канлъи. Лъеда моцӀрол нуралъ тураб сухъмахъ ккун, сапаралъ пикрабаца бухьула сапар. Сородула ралъдалъ гӀисин карачел, гӀазаб дир лугбузул загьир гьабизе, кереналъул угьди данде рижелъун доба гамил сасалъ гьабула такрар. Хьухьакьа борчӀараб шагьри моцӀалда дур гьумер гьимула дун гьелегьизе, гьороца хъамулел хъахӀал накӀкӀаца дур сурат бахъула сабру дир хвезе. Мун аскӀой гьечӀого чӀалгӀаде унел, чӀорогоял сардал сурун ругеб куц, рокьи бикьичӀого гьоркьор хутӀулел халатал гьал къоял къабул гуро дие. МахӀмудил махщел цӀализе хъвазе гуриги. ПатӀимат ХӀамзатова, абизе буго цо кӀиго рагӀи. 40 чиясе кьуна дуца рагӀи. РагӀи кьолеб буго ПатӀимат ХӀамзатовалъе. Гьанже рагӀалда рехун руго, рагӀалда щолеб буго. КечӀ ахӀизе МухӀаммадица, кечӀ ахӀизе буго. МухӀаммадур. Дур хӀурматалъ яхъан МухӀаммадзе, яхъине ракӀалдеги гьечӀо. МухӀаммад Сочинский, дур пасихӀаб каламалъ дун асир гьаюна, 2-3 соналъ фейсбукалда жесан цӀалулаан дицур кучӀдул. Гьелдаса хадуб нилъерго Салман Хасбулаевасул рекӀел ахӀи къокъал жаниб МухӀаммадги дунги лъикӀ лъана цоцазда. Гьенисанги дида МухӀаммад хъуванго вичӀана, инги пасихӀав шагӀир хӀисабалдаги, кочӀохъан хӀисабалдаги, гьединго таржамачи хӀисабалдаги. Гьесул каламалъ дун гӀемер асир гьаюна. Гьанже дица абизе, гьасда веццун гьан бицине щине жо течӀо, киназго бицана, абуна. Дица баркулеб буго гьесда, гьесул тӀехь къватӀиб бачӀинги. ГӀемерлъаги гьесул тӀахьал жегиги, гьел цӀализе чӀаго нилъги таги, хириял магӀарулал. Яцигила, гьанже яцалъе рагӀи кьечӀо бегьуларо, гьаниса дуе рагӀи кьела. Гьанже дегуро, цин гьалъи кьела. Да. Аге цо кӀиго рагӀи. Гьанже кигӀан лъикӀаб рагӀаби ас абуниги, яцалда кӀоларо жиндирго рекӀел хӀал вац загьир гьабун, рагӀабазухъун, лъалеб жо бугин лъида. МухӀаммадил асаризе къимат кьезе дун лъугьинаро, гьеб рагӀаб устарзабаз кьолеб буго. Дица цо гьанир рихьизарула, суратал рихьизарураб мехалъ, цӀакъ кӀудияб асар гьабуна, ракӀалде щвана, гӀемерал ракӀалде щвеяз асир гьаюна дун, дирго кӀудада вихьараб мехалъ. Гьев кӀудадаса щвараб буго гьесие пасихӀлъиги пагьмуги. Дир эбелалъул эмен Гурочев Нурудин вукӀана гӀемерал росабалъ лъикӀал гӀалимзабазда цеве цӀалун лъайги щварав гӀалимчи. Гьев 13 соналъ ГӀириб росулъ наибасул катиблъунги хӀалтӀана, лъикӀго гӀараб мацӀ лъалев чи хӀисабалда. Нусиялъа сонал араб мехалъги роцӀцӀараб гӀакълуги букӀана. ТӀаде рачӀарал чагӀигицин сасидаса лъалаан канлъи гьечӀеб мехалъ. Гьев жинцагоги гӀемерал назмаби хъвалаан херас. Канлъи лъугӀараб заманалъ гьесул назмаби кагътиде росулев чиги МухӀаммад вукӀана, гьесда аскӀов цо рокъов кьижулев чиги МухӀаммад вукӀана. МухӀаммадица гьесие гӀемерал суалал кьолаан, сабруялда киналго суалазе жавабалги кьолел, гьесие церехун рукӀарал лъугьа-бахъинал МухӀаммадие рицунев чиги гьев вукӀана. Гьес рицарал харбазул кьучӀалда МухӀаммадица кучӀдул гурелха, поэмаби хъвалаан. ТӀоцебесеб, кӀиабилеб, лъабабилеб част абун школалда цӀалулеб заманалъго. Гьаниб абулеб буго, кватӀанила гъов кучӀдул хъвазе, кватӀизе гуро гъов хватӀарав, тӀалаб гьабичӀо гъос жиндирго кучӀдузул. Хъвазе цӀакъ хъвалаан, доб къалам бегӀераб заманалъго, пагьмуги бегӀераб заманалъго, кагътиде росун рукӀаралани кучӀдул, лъикӀ букӀинаан нилъееги жиндиегоги. Гьанже гьев кӀудада районалдаго лъалев гӀакъилав насихӀатчиги вукӀана нижер. РагӀи рилълъарав маслихӀатчиги вукӀана, росабалъе вачун унан маслихӀаталъе хераб мехалъцин хадурги рачӀун. Гьесул щвараб буго МухӀаммадие пагьму, гьелъие абурабги буго. МухӀаммадил жиндирго хӀакъалъулъ кӀудияс хӀисабалда дица бицина, МухӀаммад вукӀана гьитӀинго щинаб жо лъазе бокьулев вас. Кинабго рахъалъ цеве тӀурав абизе ккелаха, гьев хӀатӀи килщазда кьурдулаан гьитӀинго. ТӀоцебе тӀармида кечӀ ахӀизе гьев росдал клубалда цеве вахъараб мехалъ, гьев цӀалулев вукӀана кӀиабилеб классалда. Инсуда цадахъ мина балаго устарлъиги щвана гьесие кинабго. Цо нужее халалъун уни гурони, гӀемер цӀалдолев вукӀана, библиотекаялдаса босараб тӀехь къаси радалгӀан чӀунги цӀалун лъугӀизабулаан. Гьелъ батила гъосие гъоб таржамачи хӀисабалда гъоб щварабги. Гъосул гӀурус мацӀ лъикӀго лъалеб букӀиналъе хӀужалъун кколеб цо жо бицинан, нужер заман бахъизе бокьун гурони. Доб мехалъ сочинение гӀурус мацӀалда хъвазе бищун захӀматаб экзаменлъун рикӀкӀунаанха. Гъо жаниве цӀализе лъугьунеб мехалъ, гъо къабул гьабиялъул комиссиялда студентал толаан кумекалъе. Гьедин гъоя дежурствоялда чӀарай дун, гьасие кумек букӀине абунги чӀун йикӀан дун. Изну кьун букӀан дие гъосда аскӀове ун, сочинениялъул хал гьабизе ине. Вуго гьав эркенаб темаялда сочинение хъвалев. ГьабсагӀатги ракӀалда буго тема: «Человек труда в произведениях советских писателей и поэтов». Хъван бугоан МухӀаммадица цо лъикӀаб сочинение, хъван буго эпиграфги МухӀаммад Сулейманов гъоркье хъван, темалда рекъараб цо эпиграфги руго, гӀемер батӀи-батӀиял дида рагӀичӀел персонажал абулеб гьавузул хӀакъалъулъги хъван. Гьанже къватӀив щвараб мехалъ дица абулеб, МухӀаммад, школалъул программаялда гьечӀел гӀемерал тӀахьал цӀалун рукӀун руго дуцайин абун. Гъура цӀаличӀелги ругила. Кин цӀаличӀел? Гъол дица ургъун рахъарал руго, эпиграфги дицаго хъвараб буго, гъолги дица рахъарал руго, ракӀалда буго, мунагьал чуриги жиндир Тажудин Таймасхановасул «Под одной крышей» абун ургъун буго гьас ГЭС балезул хӀакъалъулъ асар. Гьениб цо гьес кьун букӀараб къимат, хъван букӀараб сочинение, дидаго халлъараб цо кӀиго гъалатӀги битӀун, ургъелалъ йикӀинищха дун, гъозда лъалин гъвабин абун. 85 къиматги бачӀана МухӀаммадие. сочинениялъе, гьале гъодинаб лъай букӀана гӀурус мацӀалъе доб мехалъго гъосул. Гьале батана гьав устар доб мехалъ цӀалараб жо жиндаго. ТӀаса бицунин абу. Гьанже гьаб тӀехьги къватӀиб бачӀунароан. Гьаб мажлисги нилъер жакъа букӀунароан. Цо лъикӀал авар миллатги бокьулел, миллаталъул ургъелги бугел, миллаталъул мацӀги цӀунизе бокьарал, миллаталъул адабият, маданиятги хириял лъикӀал гӀадамаз хӀаракат бахъун букӀинчӀебани, цӀарал бицани рехселаро. Киналго нужееги, гъозиеги, киназего дица гьарулеб буго, лъикӀаб сахлъиги кьеги, я Аллагь, киназего Аллагьги разилъаги нужедаса, ниж нужедаса гӀадин. Гьав нужеца кӀодо гьавурав гӀадин, Аллагьас нужги кӀодо гьареги, я Аллагь. Я Аллагь, нилъер киназего чурхдузе сахлъиги кьеги. Нилъер киназулго рукъзалги руцӀцӀун таги. Я Аллагь, нилъеда тӀад зобги роцӀцӀун таги. Амин, амин. Аминат, баркалла дуе. Аминат йиго багӀараб дипломалда вуссарав адам. МухӀаммад цеге лъугьана багӀараб дипломалда. РагӀаби ГӀумар-хӀажиса командасул, цасде хъвараб кагъат. Арухьилго дадача, ахалъуда гӀор, Украинаялда вуго дун шагьал. Дуба рикӀкӀад рохьоб ва бецӀаб макьили рохь, рохьоб цо гъотӀода рахъуллъараб моцӀ. ХӀайранаб гьелалъ гьувакӀи кӀикӀун, гьудгьудги тӀанчӀиги тӀанхазулъ лъизун, дидаян абуни галусасарал саналги гури гугуцинецун. Гьавабахъ рихараб рекъел цадахъаб, цо нексияб сапар буго рикӀелъ къан, квелъ биччан чуялги гӀурдади ахӀун, рухӀбузда рещтӀараб сордо буго дир. Ай, МикагӀилги дунги, Нурудиновги, Шавги, Шапиги, щуго бихьинав, щуго килищ кверда, щуго тӀокӀараб, тӀад магӀарул гӀурухъ цолъули хьарал, цоцазул гъурдузда нахъаса раккун, рухӀбузул цӀадутӀи кьоларал тӀогьал, росулъ мажгиталъул минарал гӀадаб, гӀунараб бухаралъ росарал хъизал. ГанчӀилъ бакараб цӀа, цӀадулаб заялъ, жаниб цӀураб гӀурта цоцахъе кьолеб, кьуртӀа кӀусараб моцӀ рагъида балъ, гӀарцул тӀаскӀиниги букӀанин гвангъун, доб сордоялдаги дидаги гьуркьоб, анцӀила микьго сон бегана шал, гьадаб сордоялда росулъ аюрай, ясиятила гьанже бихьинай кьолей, дунилан абуни гьеб берталъ гьечӀо, рохьилъа чвахулеб Днепр буго, хочо Самарали, пашманал бакълал, къаси рухьил тӀамхаз рачунел руго. Гьанже дида ккола гьадаб сордоялъ Нурудиновасгун шагьас ахӀараб, чирун нух къосараб бичир тӀинчӀ гӀадин, батилин сверулеб сиртал кӀалабал, щобди гӀазубайгун, рухьбиги бочун, ганчӀилъай сасараб гьорочил бакъан, гӀиги ун хутӀараб тарач киниги кибулебдай бугеб гьанже гьеб нухалъ. О, дир гьудул шагьал, гьанже мун къараб къанщана, дир вацал, дир кочӀохъаби. Асун тӀаду кӀалцӀураб гьаракь нахъе туну, ирга щвелалде гуссана гӀакълу. Спичка босиян бецӀ абун сардилъе, бетӀер ккараб буссинчӀо нилъер полробсан. ТӀаса гъуниб хӀачар магӀу бахъана, намус гӀеде гӀарав дир Абдулла. Дур васас сайигъат гьабураб тӀармил, тетӀезе течӀо чаби дол Москваял. КочӀохъаби уна, амма мех-мехалъ нилъеда кӀочона гьел камулел. Гьелъие мисалал гьаб дуниялалда гӀедагьал гьечӀелъулха, дир гьудулчал. Квачараб хасал печалде гӀадини, гьеб пагьму-гьунаралде ругьун лъугьарищ? Цо-цо демагогал нахъе къаларо, нахъаса хӀарщултӀилел дакьаби. Гьедол чӀаго рукӀаз гуро цӀухӀул цӀараз, гьечӀехула хабазде гьерсазухъун. Дозул мунагьазул харбазда нахъа бахчула цо-цояз жидерго такъсир. Гьей, щиб гурин гьабилеб гьедин пашманал, пикраб бакӀ буго дун Украинал. Дуба рикӀкӀад рохьоб накӀкӀил гъотӀолъе, тӀерхьунеб буго моцӀ, сордо, лъикӀ сагӀат. Цо мурад буго дир нилъер ЦӀарадала, гьеб сватун хутӀугеги хирияб амру. Хабалъе аразул ирс мустахӀикъал васал тӀагӀугеги нилъер РитӀалъудай. Ай, щибизе вахъарав борхатаб Гъуниб, гьагъал-бацӀасе лъара санда бецӀвазе. ХъахӀаб пачаясул чухъа фельдмаршал чӀухӀун гӀодов чӀара гамачӀ бихьизе. Гьаниб борхалъуда мугӀрузул цӀумаз, мугӀрузул сиязда свери бахъули. Гъобахалъуда магӀарул хӀанчӀаз, магӀарул гьутӀбузда бакъал рачули. Хущтузул тӀогьазе тӀадеги кӀанцӀун, гъол кӀалагьаба хъвана магӀарул васал. БагӀараб цӀадуца гурхӀел гьечӀого, рухӀана магӀарул ганчӀил росаби. Гъунисан чвахулеб лъара гӀенекке, лъала имамасул кӀодолъиялда. Лъарсив жо, лъарсив жо гьечӀо магӀарул, гьев вахъинчӀин тӀалъи гьес тӀерхьинчӀин кӀал. Чан мурул ганчӀиде гулин басарал, асул черхалдаса чвахун араби. Асул цо гьекъечӀеб, гьав тӀалъедечӀеб гьечӀо цониги гӀор Дагъистаналда. Борхун ханжарги ккун, гьужумалъунив, гьев вихьичӀин гьудул вихьизе гьаре. Гьесул гьеб сорода рагъ, сонгрода кидаго хьил бецӀвани. ТӀокӀаб жо къваричӀо ахӀулгун хӀалда, имам Шамил щива цӀикӀкӀун нухалъ. Жегиги бокьани хвалчада гьикъе, хъахӀаб чалма къарал чиясул хабар. Гьез бицина нужо маргьуги кечӀги, кинабго хӀакъикъат хӀикматасул рагъ. Гьез бицила нужо къоло щуго сон, гьара-гьарал гъигъарал ругназул тарих. ГӀагараб Дагъистан, дур васасул цӀар цӀалана Европа лъалараб ракьалда. Щайха дур мугӀрузда, дур Гъуниб кьурда, дур гъарачазул бикӀун бугеб цӀар. Дуе тӀокӀлъунищал цӀадулал васал, гьазул цӀар хъвараб бакӀ бихьулеб гьечӀеб. Дова нухаялда дур ХӀажимурад, кивали гурихьад дур имам Шамил. Хабал ригьинун руго дуниялалда, вас, дур эркенлъиялъул багьадуразул. Къаралгъор. ГӀакълу-инсаф киназего баркала, баркала. Сурат бахъизе ккела гьанже данделъарал гӀадамазул. А, давай, давай, аби, аби. Къомел, аби, аби, давай, давай. Къалай буго дица.